hnoi yie yiem meih nza'hmien. Kungx maaih nduqc nyungc dongh yie oix gorngv cuotv daaih, Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, weic meih bun yie nyei nyungc-nyungc, bun yie maaih siang-maengc, bun yie liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv buoz ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih tengx nyungc-nyungc yie nyei maengc, meih zorc yie cuotv hmuangx bun yie meih nyei njang. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih daaih weic bun yie duqv ziangh, meih zorc yie nyei baeng caux zorc yie nyei mun. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv buoz ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Lungh ndiev maanc mienh duqv haiz kuv fienx, Ziouv nyei en bun taux dauh dauh. Yesu Giduc doz benx baamh mienh cuotv seix bun mienh duqv njoux. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn, Yesu, daaih zuov mbuo zuiz-mienh nzuonx, weic bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv, ziouc haih duqv maaih baengh orn. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Ziouv nyei waac zien-zien hnangv naaiv gorngv, haaix dauh maaih sienx Yesu, Tin-Hungh zungv oix dingc ninh nyei zuiz, weic ninh maaih zingh Yesu. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Giduc siev jienv ninh ganh nyei maengc weic bun mbuo haih duqv njoux. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix zungv sienx nyei mienh, kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Ziouv, meih nyei en gengh hlo haic. Ziouv nyei hnamv biux mengh yiem Yesu, dongh yie corc yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Yesu zungv zuqc daic weic njoux yie. Zien kuv fienx hnangv naaiv, Ziouv Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Ziouv, meih nyei en gengh hlo haic. Ziouv hnyouv ndaauv bun taux lungh ndiev mienh, baamh mienh zuqc zuiz nyei lingc ndoh jiex. Mv baac Ziouv Yesu daaih bungx ndortv. Zien kuv fienx hnangv naaiv, Ziouv Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh cingx bun ninh nyei ndoqc dauh Dorn, haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc haih duqv siemv ziangh maengc. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longx yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorqv yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun Ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh, hiuv duqv en zingh nyei mienh, maiv heuc laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziouv weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doix diuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv zieqv duqv Ziouv nyei en zingh. Se gorngv zieqv duqv Ziouv nyei en zingh nyei mienh naaic, mbuo jangx jienv Ziouv nyei en nyei mienh nyei eix leiz naaic hnangv nor. Zieqv duqv Ziouv nyei en zingh. Ih hnoi maaih camv yiemc Ging-Sou nyei. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou daaih mbuo koi dauh Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 18 yiemc, Singx Nzung Sou 103 1 yiemc taux 2 yiemc, Da'nyeic Ko^lin^to Sou 9 zaang 15 yiemc, Yaagorpc Sou 1 zaang 17 yiemc, E^fe^so Sou 5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Zieqv duqv Ziouv nyei en zingh. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi deix yie doqc fai gorngv mbuo oix mangc jienv Janx nyei nzaangc nyei guaax faang linh nor, mbuo zungv mangc jienv guaax duqv mi'aqv oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 18 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Singx Nzung Sou 103 1 yiemc taux 2 yiemc gorngv, Yie nyei hnyouv aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng ninh nyei cing-nzengc mbuox. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en zingh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 9 zaang 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc zingh nyeic naaiv oc, Yesu Giduc. Yaagorpc Sou 1 zaang 17 yiemc gorngv, Weic yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih, se Tin-Hungh dongh zeix cuotv lungh nyei nyungc-nyungc njang wuov dauh ceix bun mbuo. Ninh yietc liuz maiv goiv yienc, yaac maiv maaih guinh dongz torngv zuqc hmuangx. E^fe^so Sou 5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, laanh caux laanh gorngv fai gorngv laanh caux laanh baaux. Yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv, yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Zeiz nyei oc. Maaih camv nyei ziex nyungc, mbuo mienh waac gorngv weic maanc sic, mv baac Janx nyei waac gorngv yiem maanc sic. Nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei ziex nyungc nyei mbuo hnamv zaaic nyei, mv baac mbuo haih weic dongh mbuo buangh zuqc nyei haih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh longc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic njaaux taux mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se mangc muonc deix Ging-Sou orqc hnangv nor. Ziouv aah! Yie mbuo zieqv duqv meih nyei en zingh. Hnangv yie mbuo baaux nyei nzung ziex diuh gorngv nor, Ziouv aah! Meih nyei en gengh hlo haic. Yie mbuo jangx taux meih nyei en zingh, yie mbuo gengh saauv maiv nzengc, saauv maiv hingh, Zaangc Diex. Yie mbuo duqv nzuonx naaiv daaih zueiz jienv naaiv, bun cing Ziouv nyei en gengh longx haic yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo corc maaih qiex, maaih Ziouv bun nyei qiex yie mbuo, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, Ziouv yaac ken yie mbuo nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv juangc jienv buoqc zaangc meih. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en zingh, mv daan gorngv ken yie mbuo daaih naaiv gapv zunv buoqc zaangc, Ziouv yaac dorh yie mbuo taux mv norm deic-bung daaih. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en zingh, weic bun yie mbuo mv daan hnangv, Ziouv aah! Meih ceix fuqv bun yie mbuo camv gorx, weic bun yie mbuo liouc meih nyei fuqv bun taux mienh, Zaangc Diex. Duqv zipv fuqv nyei mienh oix zuqc hnangv nor. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv, bun yie mbuo benx maaih en zingh nyei mienh, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh, yaac mv la'kuqv jangx jienv zanc-zanc jangx jienv Ziouv nyei en zingh. Weic zuqc Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv ging jienv hnyouv, yie mbuo mv mbungh jienv faix fim, nduqc dangv hnangv yie mbuo haih la'kuqv Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Weic zuqc lungh ndiev maaih mienh camv ninh mbuo mv zieqv duqv Ziouv nyei en zingh. Maaih mienh camv ninh mbuo mv laengz zingh meih, Zaangc Diex. Mv baac sienx Ziouv nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, Yie mbuo gengh maaih ziex nyungc yie mbuo haih laengz zingh. Yie mbuo yaac maaih ziex nyungc yie mbuo horpc zuqc laengz zingh meih, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih hnoi, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo haiz yiem m'normh nyei, bun Singx Lingh haih dorh njiec yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mv daan gorngv haih zipv, bun yie mbuo haih jorm hnyouv nyei zipv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Gorngv taux zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh oc, baamh mienh naaic ninh mbuo maaih i setv. Sorng mbuo bun nqoi nor, mv maaih mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Maaih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh maaih i nyungc. Yiem seix zaangc mv gunv gorngv mbuo baamh mienh nyei maengc, mv gunv gorngv mbuo liouc nyei fuqv bun taux mienh zoqc fai camv, maaih mienh haih jangx duqv mbuo nyei en-zingh. Maaih mienh mv jangx duqv mbuo nyei en-zingh. Maaih mienh haih zieqv duqv mbuo nyei en-zingh. Maaih mienh mv haih zieqv duqv mbuo nyei en-zingh. Sorng mbuo bun nqoi nor benx i setv hnangv nor. Mbuo naaic taux haaix nyungc mienh horpc zuqc zieqv duqv en-zingh nyei mienh? Sorng mbuo naaic taux mv joux waac nor, Yesu nyei mienh horpc zuqc zieqv duqv en-zingh, horpc zuqc maaih en-zingh nyei mienh horpc zuqc zieqv duqv en-zingh nyei mienh. Ging-Sou gorngv mengh nyei ninh heuc sienx Yesu mienh oc, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic mbuo sienx kaux Yesu, Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux. Naaiv benx hatc nyei waac. Mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo zuqc maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh, oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh naaic biux mengh oc, gorngv taux gorngv mbuo sienx Ziouv, sienx Ziouv nyei waac nyei mienh. Hnangv Baulo ninh gorngv taux mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Baulo ninh gorngv mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh, yaac mv laengz zingh ninh. Lomaa Sou da'1 zaang 21 yiemc. Ninh gorngv jienv mv deix mienh naaiv ninh mbuo zieqv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv ninh mbuo zieqv duqv naaic nyei, mv baac ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv laengz zingh ninh. Mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo haih zieqv duqv en-zingh nyei. Mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo haih zieqv duqv en-zingh, mv baac ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Ninh mbuo zieqv duqv mienh nyei en-zingh bun taux ninh mbuo nyei. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh fai gorngv sienx Tin-Hungh mienh oc, Tin-Hungh oix mbuo maaih en-zingh nyei mienh zieqv duqv dongh Tin-Hungh bun mbuo duqv, dongh mbuo mv zic duqv duqv en-zingh naaic hnangv nor. Mbuo duqv nyei dongh mbuo mv zic duqv duqv. Janx nyei waac gorngv oc, grace. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, yietc nyungc se mbuo zipv nyei se Tin-Hungh nyei njoux en mbuo mv zic duqv duqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv njoux, mbuo mv zic duqv duqv naaic hnangv nor oc. Yiem naaiv Ging-Sou, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem Tin Deic Douh Sou mingh taux Laauc Yaangh Sou buangv nzengc Tin-Hungh nyei en, fai gorngv Tin-Hungh nyei en-zingh ninh liouc bun mbuo naaic. Mbuo buatc baamh mienh oc, maaih deix ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en, maaih deix zieqv mv duqv Ziouv nyei en. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou yiem Tin Deic Douh Sou mingh taux Laauc Yaangh Sou, mbuo buatc ziex nzangh ziex setv nyei mienh, mv baac maaih i nyungc bun nqoi daaih hnangv nor. Tin-Hungh nyei en naaic, mbuo buatc taux jiez gorn yiem dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Mbuo buatc cing nyei ninh nyei en yiem E^nden Huingx. Mbuo buatc cing nyei ninh nyei en yiem Aa^ndam caux Haawaa nyei maengc, dongh ninh mbuo zoux liuz zuiz, zuiz jaax-zinh bun ninh mbuo zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh longc saeng-kuv nyei nziaamv, longc saeng-kuv nyei ndopv tengx ninh mbuo gomv jienv ninh mbuo zuiz. Yiem Tin Deic Douh Sou da'3 zaang, Zaangc Diex Tin-Hungh nyei en naaic gengh hlo haic bun taux mbuo. Ninh paaiv oc, ninh laengz jienv gorngv oix paaiv Singx Dorn Yesu daaih njoux mbuo. Naaiv domh en-zingh nyei dongh naaiv oc. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, oix zuqc jangx taux Ziouv nyei en-zingh, dongh Ziouv zoux bun mbuo, dongh jaaix jiex nyei zingh nyeic naaic, dongh mbuo mv zic duqv duqv naaic, Yesu Giduc. Zien nor, Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc, ninh zanc-zanc oc zoux longx bun mbuo, ninh zanc-zanc ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo hnangv gorngv sic naaic mbuo baamh mienh mbuo zieqv mv duqv hnangv. Mv zeiz nor ninh en hnoi-hnoi liouc taux bun mbuo nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo haih daaih taux naaiv, haih zueiz jienv naaiv naaic, yietc nyungc nqaengc jiex biux mengh taux ninh nyei en naaic, meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qiex. Tin-Hungh longc nie nanv daaih bun ninh nyei qiex, biomv ninh nyei qiex bieqc mbuo daaih, maaih ninh nyei qiex. Mbuo maaih ninh nyei qiex dingc bun mbuo naaic, Tin-Hungh nyei en nqaengc gorx bun mbuo. Mbuo haih tauv qiex naaic, mbuo hiuv duqv naaic aqv oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo oix mangc taux i nyungc mienh. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux mv zieqv duqv en-zingh nyei mienh. Yiem Ging-Sou camv gormx fungc aqv. Ging-Sou gorngv camv nyei taux mv zieqv duqv en-zingh nyei mienh. Baulo gorngv oc, mv taaih Tin-Hungh, mv laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh aqv, ninh mbuo mv zieqv duqv en-zingh nyei mienh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv laengz zingh Tin-Hungh, hnangv jang yie doqc Lomaa Sou da'yietv zaang 21 yiemc nor. Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih. Ninh zeix mbuo daaih mv daan hnangv, mbuo horpc zuqc zieqv duqv ninh. Mbuo horpc zuqc laengz zingh ninh, mv baac mienh mv taaih ninh, mv zieqv duqv ninh, daaux nzuonx ninh mbuo hnangv nor, mv taaih Tin-Hungh, mv laengz zingh Tin-Hungh, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv zieqv duqv en zingh mienh aah, ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo zoux maux ceng-hlo mangc piex Tin-Hungh. Lomaa Sou da'yietv zaang, ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh, mv baac mv zieqv duqv ninh en zingh. Yiem Lomaa Sou da'yietv zaang naaic, mbuo buatc za'gengh dorngc gau Tin-Hungh oc. Tin-Hungh gorngv ninh yiem tin-dorngh ninh mangc njiec baamh mienh, buatc baamh mienh mangc piex ninh. Baamh mienh zieqv duqv ninh nyei mv baac mv laengz zingh ninh. Ninh gengh yiem tin-dorngh nouz haic nor, ninh qiex jiez haic. Mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh nyei. Maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mbuo yaac mv laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv jang mbuo baaux diuh nzunc, yiem mbuo nyei nzuih, yiem mbuo nyei maengc, maaih nduqc joux dongh mbuo gorngv, mbuo zuqc gorngv laengz zingh. Mv baac maaih camv yiem mbuo mv laengz zingh oc. Lengc jeiv yiem mbuo nyei maengc, sienx Tin-Hungh mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, mbuo gengh mv maaih ziangh hoc gorngv mbuo mv horpc zuqc laengz zingh. Yiem maanc sic mbuo gengh zuqc laengz zingh. Tin-Hungh nyei en gengh longx haic bun taux mbuo. Zieqv duqv oc, yiem naaiv Ging-Sou naaic zieqv mv duqv Ziouv nyei en zingh naaic, mbuo buatc yietc fingx mienh. Yiem wuov Ging-Sou naaic mbuo buatc taux, mv gunv gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo buatc nyei, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv. Maaih eix leiz gorngv, naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo mv zieqv duqv, yaac mbuo mienh waac gorngv zieqv mv joux waac ga'nyungc nyei oc. Deix baav naaic yie zieqv duqv meih nyei, mv baac yie mv laengz zingh meih, yie mv zieqv duqv meih en zingh, mv zieqv duqv meih zoux nyei sic. Naaic ga'nyungc nyei oc. Maaih mienh gorngv mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo zieqv duqv nyei lorqc. Zieqv mv duqv Ziouv nyei en zingh nyei mienh aeqv, ninh mbuo mv haih laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac mv haih dor-ziec Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac mv haih zaangc Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh gorngv, Singx Nzung Sou 100 zaang da'feix gorngv, oix zuqc dor-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv Ziouv bieqc laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dor-ziec ninh, ceng ninh nyei mengh. Mbuo mv haih ceng Tin-Hungh, mbuo mv haih dor-ziec Tin-Hungh, mbuo mv haih zaangc Tin-Hungh oc, se gorngv mbuo mv zieqv duqv ninh, mv zieqv duqv ninh en zingh. Yiem loz-ngaengc waac yie gorngv mv fingx mienh naaiv mbuo haaix dauh hiuv nyei. Mv fingx mienh heuc I^saa^laa^en Mienh fingx oc. Ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Ninh mbuo mv jangx taux Tin-Hungh zoux nyei gong, mv jangx taux Tin-Hungh nyei en yiem ninh mbuo maengc. Mbuo buatc taux mv fingx mienh nor, Tin-Hungh ginv ninh mbuo benx yietc fingx mienh daaih. Liuz mv daan hnangv, mbuo buatc taux nqa'haav Tin-Hungh dorh mv fingx mienh hnangv nor dorh, mbuo buatc taux nqaengc nyei. Tin-Hungh dorh caux ceix fuqv bun mv fingx mienh gengh camv gormx fungc aqv. Mv baac mbuo buatc taux se gorngv mbuo doqc taux yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'betv zaang 14 yiemc taux 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei dorngx. Ziouv dorh meih mbuo jiex gamh nziex haic nyei domh deic-bung. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zoux nyungc Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv oc? Ninh mbuo tov Tin-Hungh oc, ninh mbuo zuqc zoux nouh, tov Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv, Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo m'zing duqv buatc yiem I^yipv Deic-Bung duqv buatc 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic Tin-Hungh zoux oc. Liuz cuotv nyei ziangh hoc ninh mbuo buatc ziex nyungc mbuoqc horngh sic. Tin-Hungh lungh hnoi zanc dorh mbuonx oc, Tin-Hungh njang-laangc hnangv mbuonx nor dorh jienv ninh mbuo. Lungh muonz zanc Tin-Hungh njang-laangc hnangv douz nor dorh jienv ninh mbuo. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo nyei m'zing duqv buatc taux. Mv baac ninh mbuo mv zieqv Tin-Hungh nyei en zingh. Ging-Sou ninh gorngv, naaiv se weic bun meih mbuo nyiemc ganh zoux faix, weic seix meih mbuo, bun meih mbuo nqa'haav hingv duqv longx. Yiem Cuotv I^yipv Sou naaic mbuo buatc cing buatc nqaengc gorqv mv fingx mienh ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh hnangv nor. Tin-Hungh koi nqoi koi daaih bun ninh mbuo jiex, ninh mbuo mv zieqv duqv. Tin-Hungh yienc wuom daaih bun ninh mbuo hopv, ninh mbuo zieqv mv duqv. Tin-Hungh zoux ziex nyungc ninh mbuo zieqv mv duqv. Zoux hnyouv ninh mbuo ngopv, ninh mbuo guaix, ninh mbuo cai, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Jiex mingh mv gaengh lauh hnangv, Tin-Hungh dongh dorh ninh mbuo cuotv daaih, ninh mbuo gorngv, O, mv dauh zienh dorh jiem dorh nyaanh daaih zoux zienh daaih zaangc. Gorngv naaiv mv dauh zienh dorh mbuo cuotv daaih zieqv mv duqv en zingh. Mv daan gorngv mv laengz zingh Tin-Hungh hnangv, daaux nzuonx corc aengx gorngv zienh dorh ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo gorngv, Cuotv naaiv yie wuov zoux nouh. Mv baac ninh mbuo gorngv, Yiem naaiv naaic mbuo nzuonx wuov daic ga'yaauc saah? Yiem naaiv naaic kouv gorngv yiem wuov naaic mbuo duqv nyanc oc, duqv nyanc fan-ziu tongx hlauv ziex nyungc nyei. Ninh mbuo hnangv nor gorngv taux yiem naaiv Tin-Hungh hnoi-hnoi bun ninh nyei njuov, ninh nyei maa^naa ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo qiemx zuqc nyei Tin-Hungh goux liuc leiz nzengc, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv en zingh. Yiem Siang-Ngaengc Waac Baulo gorngv mv deix sic naaiv weic njaaux taux mbuo, bun mbuo haih zieqv duqv en zingh yiem mbuo nyei maengc. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc taux oc, yiem Siang-Ngaengc Waac Yesu longc, ninh zorc longx 10 laanh gomh huv baengc. Mbuo buatc nqaengc gorngv taux mv zieqv duqv en zingh nyei jauv. Zorc longx 10 laanh gomh huv baengc. Mbuo buatc mengh jiex gorngv taux gorngv Tin-Hungh oix mbuo zieqv duqv en zingh. Yie doqc ndaauv dien nyei mv baac gorngv nangv nyei. Lugaa Sou 17 zaang 11 yiemc taux 19 yiemc gorngv, Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh yangh Saa^maa^lie Deic mingh Gaa^li^li Deic nyei gapv-jaaix mingh. Bieqc norm laangz wuov zanc, maaih 10 dauh butv gomh huv baengc nyei mienh buangh zuqc Yesu. Ninh mbuo souv jienv go deix nyei heuc, Yesu aah! Ziouv aah! Korv-lienh deix yie mbuo maah! Yesu buatc ziouc gorngv mingh bun ndie-sai mienh zaah mangc meih mbuo nyei sin oc. Ninh mbuo gan jienv jauv mingh wuov zanc, baengc ziouc longx mi'aqv. Maaih dauh buatc ninh ganh longx nzengc ziouc liemh zeih daaux nqaang nzuonx, longc qiex hlo nyei ceng jienv Tin-Hungh daaih. Taux Yesu wuov, ninh ziouc mbaapv njiec ndau laengz zingh haic Yesu. Naaiv dauh mienh se Saa^maa^lie Janx. Yesu gorngv, Maaih 10 dauh zorc longx nzengc mv zeiz? Wuov deix nduoh dauh ni? Cuotv liuz naaiv dauh ganh fingx mienh, maiv maaih haaix dauh daaux nqaang daaih ceng Tin-Hungh fai? Yesu aengx gorngv mbuox wuov laanh mienh, Jiez sin daaih nzuonx aqv oc. Weic meih sienx kaux yie, meih nyei baengc longx nzengc mi'aqv. Yesu ninh zorc longx 10 laanh, mv baac nduoh laanh ninh mbuo mv zieqv duqv en-zingh. Ninh mbuo mingh yiem wuov ginv lungh ndiev oc, ninh mbuo maaih mv nyungc baengc naaiv, ninh mbuo mv haih mingh nitv fatv mienh. Ging-Sou ninh se gorngv ninh mbuo souv go nyei oc, ninh yiem go nyei gorngv. Liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo tov Yesu korv-lienh ninh mbuo. Yiem wuov ginv lungh ndiev ninh mbuo maaih nyungc baengc naaiv oc, domh sai mienh oix zuqc zaah ninh mbuo baengc liuz ninh mbuo se daaih, weic zuqc maaih nyungc baengc mienh oix zuqc yiem lengc nyei, liuz nzuonx se haih nzuonx ninh mbuo biauv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo buatc ninh mbuo mingh jienv nyei ziangh hoc, yietc zungv baengc duqv longx mi'aqv. Mv baac maaih nduqc laanh mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Yesu gorngv aac, maaih 10 laanh zorc longx mv zeiz? Wuov deix nduoh dauh ni? Mbuo gorngv, o, maaih 90 gouv mienh mv zieqv duqv en-zingh. Maaih nduqc 10 gouv fai yietc gouv 10 gouv nyei mienh zieqv duqv en-zingh. Biux mengh camv nyei gorngv, yiem naaiv seix zaangc mv gunv haaix ginv lungh ndiev haaix doic mienh fih hnangv nyei, maaih mienh camv gorx mv zieqv duqv en-zingh. Mv gunv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic ndongc naaiv, yiem wuov ginv lungh ndiev meih maaih nyungc baengc daaih mv maaih ndie zorc duqv longx, meih yietc liuz mv haih duqv caux meih hmuangv doic yiem fatv. Mv baac Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic yiem ninh mbuo nyei maengc, mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv en-zingh, ninh mbuo a'hneiv gorx mingh hnangv. Maaih nduqc laanh mienh dongh mv zeiz dongh I^saa^laa^en fingx mienh zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, mv daan gorngv duqv sin zaangc nyei baengc zorc longx, duqv lingh wuonh nyei baengc zorc longx, ninh nzuonx daaih zaangc Tin-Hungh, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, nzuonx daaih ceng Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh gorngv nzuonx daaih mbaapv njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo buatc nyei oc, gorngv taux mv zieqv duqv en-zingh. Mv gunv ndongc naaiv hnangv nor, mv daan hnangv Yesu gorngv taux oc, maaih dauh bou mv kangv guangc zaeqv nyei waac-beiv yaac fih hnangv nyei. Yie nzuqc zunv gorngv hnangv naaiv ndaauv gorngv, bun mbuo buatc cing gorngv mv zieqv duqv en-zingh nyei mienh aqv, mv haih liouc en bun taux mienh. Mv gunv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz ndongc haaix camv, mbuo yaac mv haih guangc mienh nyei zuiz. Matv^tai Sou 18 zaang 23 yiemc mingh taux 35 yiemc, yie nzuqc zunv gorngv oc, ninh gorngv maaih laanh bou qiemx hungh 10,000 daalan oc. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaiv, yietc norm oc, mv nyungc daalan naaiv ndongc duqv mienh zoux gong 15 hnyangx mv baac jaauv mv sung gong-zinh. Bun cing gorngv yietc liuz yietc seix mv haih jaauv mv sung ninh nyei zaeqv. M'daaih hnangv mbuo nor, mbuo naaic zuiz-mienh, mbuo mouz laanh qiemx Tin-Hungh nyei zaeqv. Zuiz zaeqv naaic mbuo mv haih jaauv mv sung. Mbuo mv haih jaauv duqv sung zuiz zaeqv. Weic Tin-Hungh nyei en nor, weic Tin-Hungh nyei en mbuo duqv njoux. Weic Yesu zoux nyei gong, weic Yesu div mbuo, weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo duqv Zaangc Diex guangc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo tov, dongh mbuo nyiemc nyei ziangh hoc. Mv baac mv dauh bou oc, ninh tov ninh nyiemc oc, liuz wuov zanc hnoi naaiv, mv dauh hungh guangc ninh zuiz mi'aqv. Mv baac ninh mingh oc, mv dauh bou cuotv mingh yaac buatc ganh dauh bou, ganh dauh bou-doic. Mv dauh bou-doic qiemx ninh i ziex norm zinh hnangv. Mv baac ninh liemh zeih gox jienv mv dauh mienh nyei jaang yaac gorngv, Gaanv jauv meih qiemx nyei zaeqv bun yie maah! Mv daan gorngv ninh gox jienv hnangv orqc, ninh mv buangv hnyouv. Se gorngv mbuo mv liouc Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc, aqc duqv bun mbuo haih liouc en bun taux mienh. Yie gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo hnangv wuom-guaengv, hnangv wuom-ginv nor, mbuo liouc Tin-Hungh nyei wuom, liouc Tin-Hungh nyei fuqv. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc, weic naaiv Yesu njaaux mbuo daux gaux, tov Zaangc Diex oc, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz hnangv mbuo guangc mienh nyei zuiz. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz hnangv haaix nor, mbuo yaac guangc mienh nyei zuiz hnangv nor. Hnangv dauh mv norm waac-meiv fai gorngv waac-beiv bou mv kangv guangc nor, mbuo maaih ziex dauh mbuo hnangv dauh nor mv zieqv duqv en zingh. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz camv gorx, mbuo haaix zanc zoux dorngc mbuo nyiemc ninh. Hnangv da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'9 yiemc nor, mbuo longc mbuo nzuih nyiemc, mbuo zoux dorngc nyei, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei. Mv baac mienh zoux dorngc nor, mbuo mv kangv guangc. Mienh zoux dorngc mv dien mbuo yaac mv kangv guangc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh aqv, weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc mbuo mv zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Naaiv hnangv orqc, Baulo ninh gorngv taux setv mueiz nyei hnoi orqc, setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic maaih mienh camv gorx mv zieqv duqv en-zingh. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'2 gorngv, meih mbuo oix zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, zoux maux, ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv maaih en-zingh. Mv maaih en-zingh naaic benx yietc nyungc juoqc setv nyei, setv mueiz nyei juoqc setv nyei fangx bun taux mbuo mangc taux mv zoux cing-nzengc nyei jauv yaac fih hnangv nyei. So mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaiv mbuo buatc taux mienh mv zieqv duqv en-zingh. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh nyei en-zingh hnangv, pou-tong mienh nyei doic nyei en-zingh zungv zieqv mv duqv. Mv zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh nyei zuiz naaic, se benx yietc nyungc zuiz dongh hoic zuqc Giduc nyei mienh, hoic zuqc sienx Yesu nyei mienh camv haic. Mbuo buatc orqc, maaih nduoh laanh mienh, mv deix gomh huv nor, nduoh laanh gomh huv baengc nyei mienh, ninh mbuo duqv zorc longx fih hnangv nyei. Mv baac maaih nduoh dauh zieqv mv duqv. Maaih nduqc dauh zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh hnangv. Bun cing gorngv mbuo Yesu mienh naaic mbuo zuqc zanc-zanc jangx jienv, zanc-zanc oix zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Baulo ninh mbuox jiu-baang mienh gorngv, oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox weic maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv E^fe^so Sou da'5 zaang 20 yiemc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 19 yiemc. Mbuo zuqc gengh zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv faix fim nor, nduqc dangh hnangv mbuo jiez gorn ngopv, jiez gorn guaix. Weic zuqc mbuo mangc ga'nyiec, mbuo mv mangc dingc Ziouv. Tin-Hungh ninh liouc ninh nyei en bun taux mbuo zuiz-mienh. Zipv Ziouv nyei en nyei mienh oix zuqc laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zieqv duqv en-zingh nyei mienh oix zuqc zoux nyungc-nyungc biux mengh ninh mbuo duqv zipv en nyei mienh. Se gorngv mbuo duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh, mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux sic biux mengh gorngv mbuo duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih fu'jueiv yiem naaiv naaic, mbuo zinh ndaangc mienh gorngv oc, zoux domh mienh mienh zaih dangh nziouv zanc mbuo duqv zoux nyei. Diuh nyungc deix baav mbuo mv duqv zoux hnangv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo maaih fu'jueiv dongh zieqv duqv en-zingh. Fu'jueiv zieqv duqv domh mienh nyei en-zingh maaih nyungc fu'jueiv. Yie sienx gorngv mbuo yaac maaih fu'jueiv oc, zorqv mbuo maaih gauh camv yietc dauh nor, mbuo yaac maaih deix fu'jueiv oc, ninh mv zieqv duqv mbuo nyei en-zingh. Mv zieqv duqv en-zingh nyei fu'jueiv oc, mbuo haiz hnangv nor mbuo zoux domh mienh naaic. Se gorngv mv dauh fu'jueiv naaiv yiem mbuo deic-bung nor, mbuo zungv siev duqv nyanc. Mbuo zoux gong kouv gorx, zoux ndeic, zoux ziex nyungc, mbuo ganh mv maaih, mbuo zungv siev duqv bun nzengc ninh mbuo oc. Liuz ih zanc ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo duqv longx aqv, ninh mbuo mv zieqv duqv mbuo nyei en-zingh, ninh mbuo mv jangx taux mbuo yietc dangh. Ninh mv zeiz gorngv ninh mbuo maaih nyanc mv mbuox mbuo hnangv oc, ninh mbuo mv jangx taux mbuo en-zingh, ninh mbuo mv gorngv jiex laengz zingh nyei jauv bun taux mbuo nyei maengc. Zungv gorngv jiex laengz zingh dongh mbuo zoux nyei. Mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo nyei hnyouv haiz hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo maaih dauh fu'jueiv nor, haaix nyungc baac die maa laengz zingh oc. Jangx taux mbuo nyei en-zingh, zieqv duqv mbuo nyei en-zingh, mbuo tengx haaix nyungc baac, mv gunv mbuo tengx dorh gu'nguaaz-fun, ninh mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo, laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc maaih mbuo tengx ninh mbuo dorh mbuo nyei fun, ninh mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo maaih hnangv nor fu'jueiv hnangv nor, mbuo nyei hnyouv haiz hnangv nor. Haiz gorngv nor, mbuo yungz daaih, mbuo dorh daaih, ninh mbuo mv zieqv duqv en-zingh naaic nor, yie sienx gorngv mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo hnyouv mun. Hnyouv mun jiex bun taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo fu'jueiv mv zieqv duqv en-zingh. Hnangv naaic mbuo hnamv gaax oc, mbuo yungz daaih, mbuo dorh hlo daaih, mbuo nyei fu'jueiv mv zieqv duqv en-zingh, mbuo zungv da'naaiv hnyouv mun. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Se gorngv mbuo aengx gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv zieqv duqv ninh nyei en-zingh naaic, mbuo nyei Ziouv hnangv haaix nor? Ninh nyei hnyouv hnangv haaix nor oc? Maiv dorngx gorngv oc. Mun nyei jauv buatc taux, se gorngv nor, I^saa^laa^en Mienh oc, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih. Ninh mbuo zoux nouh, Tin-Hungh korv-lienh gorngv ninh mbuo dorh cuotv daaih zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Yietv cuotv taux wuov hnangv, ninh mbuo gorngv, O, mv dauh zienh dorh ninh mbuo cuotv daaih. Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux gong ziex hnyangx duqv zinh nyaanh. Tin-Hungh bun I^yipv Mienh bun ninh mbuo zinh nyaanh daaih. Ninh mbuo dorh daaih zoux benx zienh daaih zaangc, gorngv naaic daaih zienh dorh ninh mbuo. Yesu mienh zieqv mv duqv en-zingh nyei mienh zoux bun Ziouv hnangv nor, ndongc haaix mun. Mbuo hnamv zaaic baamh mienh. Mv baac yie mv oix longc ziouc haaix camv gorngv taux gorngv mv zieqv duqv en-zingh mienh. Yie oix longc ziouc gauh camv deix gorngv taux zieqv duqv en-zingh nyei mienh. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh, maaih laengz zingh hnyouv nyei mienh. Ging-Sou naaic mv daan oc, bun mbuo buatc cing gorngv Mv laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh, fai gorngv mv zieqv duqv en zingh mienh hnangv. Ging-Sou yaac bun mbuo buatc cing gorngv maaih laengz zingh nyei mienh, maaih mienh zieqv duqv en zingh nyei mienh. Bun mbuo buatc taux yaac bun mbuo zieqv duqv, yaac njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor zieqv duqv Ziouv nyei en zingh. Maaih en zingh nyei mienh aac, zuqc hnangv haaix nor biux mengh gorngv taux ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yiem Singx Nzung Sou 140 zaang 13 yiemc gorngv, kuv mienh zungv oix ceng fai dor-ziec meih nyei mengh. Hnyouv zingx nyei mienh yaac oix yiem meih nyei nza'hmien. Singx Nzung Sou 140 zaang gorngv kuv mienh naaic ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh. Kuv mienh naaic ninh mbuo dau biux mengh oc, ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh, ninh mbuo dau yiem ninh mbuo maengc, yiem ninh mbuo buoqc zaangc nyei, yiem ninh mbuo zoux nyei sic. Ziouv zoux jiex daaih nyei, Ziouv ih zanc zoux nyei, Ziouv nqa'haav hingv oix zoux nyei gong, mbuo zieqv duqv nyei fai oc? Baulo yiem E^fe^so Sou 5 zaang 20 gorngv, yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Zanc-zanc weic maanc sic. Zien nor, yiem nyungc-nyungc mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo haih zieqv duqv ninh nyei en. Hnangv yie gorngv, maaih deix mienh gorngv, yiem maanc sic hnangv nor meih cie zong jaax nyei oc. Meih hnangv nor haih laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv maaih dauh oix cie zong jaax, mv baac zong liuz jaax meih corc maaih maengc ziangh nyei, meih haih laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh goux jienv meih. Deix baav Tin-Hungh longc naaic daaih njaaux nyungc meih, bun meih faix fim nyei dieh nzunc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo haih mangc taux ziex nyungc Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo. Mbuo yiem naaiv seix zaangc nor mbuo mv haih laengz zingh gaux. Mbuo mv haih laengz zingh gaux Tin-Hungh, weic Tin-Hungh nyei en gengh hlo haic. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang, mbuo buatc taux hnamv zaqc nyei zingh nyeic. Naaiv Yesu Giduc, ninh nyei ndoqc Dorn, jaaix jienv nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Naaiv nyungc zingh nyeic hnangv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 18 yiemc, mbuo zuqc yiem maanc sic laengz zingh ninh, weic mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Yesu zoux nyei gong, laengz zingh Zaangc Diex. Ziouv nyei en gengh saauv maiv hingh, saauv nzengc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, yiem mbuo nyei maengc naaic zoqc zoqc mbuo maaih nyungc nyei, yiem mbuo maengc mbuo laengz zingh. Singx Nzung Sou 103 da'nyeic gorngv, Yie nyei hnyouv, yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en zingh. Hnyouv naaic dongh ndo jiex yiem mbuo baamh mienh oc, dongh mbuo haih ginv, dongh mbuo haih hnamv, dongh mbuo haih mun, dongh mbuo haih jangx taux, dongh mbuo haih zieqv duqv. Ninh gorngv yiem ninh nyei hnyouv ninh gengh ceng Ziouv. Mbuo gorqv-zeqc maengc, yiem mbuo nyei gorqv-zeqc maengc naaic mbuo ceng Tin-Hungh nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mv la'kuqv ninh nyei en zingh fai? Mbuo la'kuqv Tin-Hungh en zingh mi'aqv. Mbuo gox baan nor, yie hnamv daaih daaih aqc duqv bun mbuo la'kuqv Tin-Hungh en zingh. Zinh ndaangc oc, mbuo yiem mbuo deic-bung maaih deix mv maaih heh daqc. Mv daaih gorngv mv maaih hnaangx nyanc, mv maaih ziex nyungc hnangv oc. Maaih deix lui-houx mv maaih zuqv. Yietc hnyangx duqv nzunc lui-houx, taux naaiv daaih lui-houx buangv nzengc mbuo nyei dorngx. Mbuo mingh haaix ndau oc, ih zanc mbuo niouv cie mingh. Yiem mbuo deic-bung naaiv zoqc jiex, mbuo gorngv maaih zoqc jiex naaic mouz buonc mienh maaih norm cie nyei. Zoqc jiex naaic mouz buonc mienh maaih ziex nyungc jaa-sic dongh mbuo hnamv zaaic nyei yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv lungh ndiev naaic, deix baav naaic, camv gorx nyei mienh ninh mbuo mv maaih taux ninh mbuo hnamv taux nyei. Mv baac mbuo taux naaiv dauh mbuo mv zieqv mv duqv naaic. Liuz mbuo nyei hnyouv mbuo ngorc, mbuo hnyouv mbuo mauv, mbuo hnyouv mbuo lorz, mv baac mbuo mv zeiz lorz Tin-Hungh, mbuo lorz ziex nyungc daaih dapv, jaa dapv mbuo nyei hnyouv jaa kungx, jaa dapv mbuo nyei hnyouv gauh jaa hlo, weic zuqc mbuo zieqv mv duqv Ziouv nyei en zingh. Hnangv Baulo gorngv nor, se gorngv mbuo zieqv duqv dongh mbuo maaih nyei, maaih lui-houx zuqv, maaih nyanc, mbuo buangv hnyouv aqv. Mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh hnangv naaic. Yesu oc, mbuo buatc taux ninh zorc longx butv gomh huv baengc, zorc liuz wuov dauh mienh. Maaih nduqc dauh ninh nzuonx daaih, ninh gorngv ninh longc qiex hlo nyei ceng jienv Tin-Hungh daaih. Se gorngv Tin-Hungh zorc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo lingh wuonh nyei baengc duqv zorc longx daaih, mbuo zuqc ceng jienv Tin-Hungh mbui nyei yiem mbuo nyei maengc, longc qiex hlo nyei ceng jienv Tin-Hungh daaih. Mbuo yaac zuqc mbaapv njiec ndau laengz zingh haic Yesu. Zeiz nyei oc, mbuo ih zanc mbuo mv mbaapv njiec ga'ndiev ndau, mv baac mbuo nyei hnyouv oix zuqc mbaapv njiec mbuoqc ninh. Mv zeiz cing-mborqc. Maaih qangx mbuo zuqc gueic jienv daux gaux, maaih qangx mbuo zuqc gueic jienv laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac zanc-zanc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc mbuoqc ninh, mbuo zuqc mbaapv njiec yiem ninh nza'hmien. Yesu naaic oc, Yesu naaic mv joux waac naaiv zuqc taux mbuo, maaih 10 dauh zorc longx mv zeiz? Zeiz nyei lorqc. Wuov deix nduoh dauh ni? Maaih mienh camv mienh gorngv sienx Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac ninh mbuo gengh zieqv duqv Tin-Hungh en zingh nyei fai? Wuov deix nduoh dauh, ninh mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, ninh mbuo mv ceng Tin-Hungh, ninh mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo mv nzuonx daaih laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, mv daan gorngv zorc ninh mbuo sin, zorc ninh mbuo hnyouv, zorc ninh mbuo lingh wuonh yiem ninh mbuo maengc. Mv gunv gorngv Tin-Hungh liouc bun nyei en, mbuo duqv nyei naaic mv fih hnangv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv Tin-Hungh liouc nyei en bun taux mbuo mv fih hnangv. Zoqc deix camv deix orqc, laanh laanh mienh duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, duqv Tin-Hungh njoux mbuo, duqv Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Zieqv duqv Ziouv nyei en zingh nyei mienh, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Laengz zingh naaic fongc horc orqc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic gorngv heuc Thanksgiving. Naaic corc mbuo caeqv daaih gorngv mbuo gorngv laengz zingh fongc horc. Maaih mienh ninh mbuo laengz zingh nyei orqc, mv baac ninh mbuo mv fongc horc. Laengz zingh yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo zieqv duqv gorngv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mv baac ninh mbuo fongc horc ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo fongc horc ninh mbuo zingh ginx, ninh mbuo fongc horc ninh mbuo ziangh hoc, ninh mbuo fongc horc ninh mbuo zorng-zengx, ninh mbuo fongc horc ninh mbuo zinh zoih bun Tin-Hungh nyei fai? Mouz laanh mienh se gorngv mbuo gengh laengz zingh fongc horc biaa nyungc naaic, mbuo haih fongc horc hnangv nor yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih bun nzuonx Tin-Hungh orqc. Mbuo gorngv, Ziouv aac, yie bun cing gorngv yie zien-zien zieqv duqv meih en zingh. Zieqv duqv en zingh nyei mienh orqc, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei, ninh mbuo aengx bun nzuonx Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc hnangv naaiv nor. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, maaih en zingh nyei Giduc mienh oix zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei. Ninh mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh ih zanc Tin-Hungh zoux jienv nyei. Ninh mbuo yaac zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh laengz jienv zoux nyei yiem hoz nqaang. Liuz ninh mbuo hnyouv ziouc bun, ninh mbuo hnyouv ziouc maaih hnyouv ceng Tin-Hungh, liuz ninh mbuo nyei nzuih orqc, yaac zuqc gorngv cuotv daaih. Ninh mbuo gengh laengz zingh. Laengz zingh naaic mv gorngv cuotv naaic mv haih gorngv orqc, mbuo buatc taux. Maaih hnyouv laengz zingh, maaih nzuih gorngv cuotv yiem hnyouv se benx Singx Lingh ziangh nyei biouv, yaac benx buoqc zaangc Tin-Hungh orqc. Tin-Hungh naaic puix duqv mbuo ceng. Mv daan hnangv, hnangv naaic mbuo zuqc gorngv cuotv daaih. Mbuo baaux nzung naaic bun cing hnangv nor. Baulo ninh gorngv maaih en zingh nyei Giduc mienh. Maaih en zingh Giduc mienh naaic oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, yaac oix zuqc liouc Tin-Hungh nyei en nyei mienh yiem ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Jiu-baang mienh orqc, mbuo buatc taux jiu-baang mienh, sienx Yesu nyei mienh, mv horpc zuqc la'kuqv Ziouv nyei en zingh. Mv daan ninh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo caux ninh maaih jiu tong. Ninh orqc, ninh bun mbuo maaih maengc ziangh. Ninh ceix nyungc-nyungc longx nyei bun mbuo. Mv daan gorngv ceix nyungc longx bun mbuo, weic naaiv sienx Yesu mienh, Giduc mienh, yiem maanc sic mbuo gengh zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Jiu-baang mienh, sienx Yesu mienh, mbuo mv horpc zuqc la'kuqv Ziouv nyei en. Mv daan ninh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, mv baac ih zanc orqc, ninh dorh mbuo taux norm deic-bung daaih. Mbuo maaih haaix dauh haih mbeix duqv buatc fai haih hnamv duqv taux gorngv zinh ndaangc mbuo yiem mbuo nyei deic-bung naaic haih duqv taux nyungc deic-bung daaih, haih duqv yiem nyungc dorngx orqc, hnamv zaqc nyei dorngx. Weic naaiv orqc, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc maaih camv nyei, maaih camv nyungc kouv yiem naaiv seix zaangc naaiv, yie sienx gorngv mbuo maaih lorqc. Maaih ziex nyungc kouv naanc, maaih ziex nyungc kuonx naanc, mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei. Yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc naaic, yietc hnoi maaih nyungc sic daaih nyau jienv mbuo, zorv jienv mbuo, kuonx jienv mbuo nyei. Mbuo mv gunv gorngv mbuo buangh haaix nyungc orqc, mbuo haih ginv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo haih laengz zingh weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo haih ginv laengz zingh Tin-Hungh weic haaix nyungc orqc? Weic zuqc Tin-Hungh nyei njoux en yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc orqc, mbuo yaac haih laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv norm deic-bung. Mbuo maaih nyei, mv gunv camv mbuo zoqc, mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo maaih nyei. Mv daan hnangv, mbuo yaac horpc zuqc jangx taux Ziouv nyei fuqv, jangx taux Ziouv nyei en bun taux mbuo. Mbuo hnamv daaih mbuo maaih jiu-baang, mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih ziex nyungc Tin-Hungh ceix nyei en bun mbuo camv gormx fungc aqv. Mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi orqc, yie oix lengc jeiv nyei, yie gorngv, se gorngv yie gorngv mbuox jiu-baang mienh, gorngv mbuox mbuo heuc mbuo gorngv nor, mbuo mbenc jienv mbuo gorngv, mv baac yie mv oix gorngv mbuo mbenc jienv ndaangc. Yie oix bun mbuo gorngv yiem hnyouv. Haaix nyungc dongh mbuo gengh laengz zingh nor, yie ginv 10 laanh mienh daaih yiem gu'nguaaic. Sorng mbuo buatc mbuo mbuox nor, gunv mbuo cuotv naaiv daaih orqc liuz nor, aav daaih yie gorngv baac liuz mbuo cuotv daaih mbaih jienv yietc dauh gorngv liuz gorngv yietc dauh hnangv nor ei jienv naaic. Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Yie gorngv taux zieqv duqv Tin-Hungh. Yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei mv baac yie ganh maiv puix Tin-Hungh yaac mv puix mienh muoz. Liuz, Yie ganh maaih yietc diuc hnyouv nqaeqv jienv yie ganh weic zuqc yie zoux nyei zuiz. Yiem ziex hnyangx jiex daaih naaiv, yie daux gaux naaic, gauh camv nor yie longc hnyouv daux gaux hnangv. Nyei mv gorngv mbui hnangv yiem mbuo nyei kuv fienx sou ninh mbuo gorngv wuov i dauh nor, maaih dauh a'hneiv mangc jienv Tin-Hungh, yie benx duqv daux gaux mv baac nyei mv mangc Tin-Hungh ndoqv jienv wuov dauh. Yie gorngv go oc, yie ganh i hmuangv mv baac yie daux gaux nor, maaih jienv ninh nor yie haiz nyaiv nyei. Mv daan nyaiv Tin-Hungh, mbuo baamh mienh yie yaac nyaiv nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yie zieqv duqv Tin-Hungh. Yie ih hnyangx nyei wuov faah hlaax wuov yie mingh buangh yie mbuo nyei wuov goux yie mbuo hmuangv doic nyei ndie-sai, ninh gorngv, Hei, meih nziex maaih norm baengc mv bei? Yie buatc meih nyei sin, meih nyei nziaamv naaic mv yaauc. Nor ninh aengx bun jienv sou yie mingh lengc jeiv nyei aengx heuc wuov haih zaah deix baengc nyei janx. Liuz hmz hlaax yie aengx da'nqaang buangh ninh gorngv, Yie mangc daaih meih maaih baengc aqv. Meih oix zuqc mingh lorz duqv goux naaiv nyungc baengc, hieh baengc nyei mienh. Nor yie nyei hnyouv yie hnamv tong aqv. Ninh gorngv naaic gaax yie haiz haaix ndau mun, ninh gorngv yiem ga'sie nutv njiec maengx naaic mun nyei. Yie gorngv yie nyanc fanh ziu mbiaatc nor mun nyei, mv zeiz nor mv mun. Ndongc naaic hnangv nor ninh gorngv ninh mangc daaih yie maaih naaiv deix baengc aqv. Cietv hlaax yie mun aqv. Hnangv ninh gorngv nor mun, yie betv hlaax yie mbuox janx aqv, yie zoux mv duqv gong nyei, doctor gorngv yie maaih naaic nyei hieh baengc. Yie nziex oix zuqc mingh guotc mv bei, mbuox ninh mbuo yie zoux mv duqv gong nor yie hitv betv hlaax saeng-nyeic wuov, ei janx nyei oc, yie hitv gong mingh. Nor mv baac mv gaengh mingh, yie ganh hnamv mv tong nor, yie nor gauh camv nor yie gorngv yie mv zorc aqv nyei baengc naaic. Yie hiuv duqv nyungc baengc naaic zorc yaac mv haih longx. Nyei fu'jueiv yie mbuox nzengc ninh mbuo mi'aqv, yie mv zorc. Nor mbuo jiu-baang doic maaih camv dauh nyei, ninh mbuo gorngv mbuox yie oix zuqc mingh zorc nyei, mingh bun janx mangc longx deix mangc gaax hnangv haaix nor. Nor betv hlaax naaic, jomc naaic nor gengh zengv kouv deix nyei. Wuov hnoi naaic nyei wuov nyei fun oc, meih zoux taux wuov mingh ndau gauv naaic caux jienv kaeqv nziex ninh mbuo taux wuov mangc yie. Kouv haic aqv, muonz naaic ga'sie mun nor, meih zoux korv ngaanc Mercy norm hungh morc, emergency room wuov janx, mv ndau haaix baengc mienh mv ndau haaix camv nor, yie gorngv aqv, nziex baengc mienh camv haic, yie haiz mv oix mingh. Yie zuov wuov weekday daaih mingh nor, meih tengx korv liuz mbuox yie mingh duqv nyei. Ih zanc janx gorngv mv camv nor, ninh mbuo dorh yie mingh. Naaic betv hlaax jomc dorh mingh bueix i muonz. Ninh mbuo yiem naaic nyei janx ninh mbuo aengx ziux daaih aanx daaih nor, dongh dauh doctor gorngv yie mv maaih nyungc baengc nor. Hei, zoux daaih nor hnamv mv tong aqv, mv baac aengx bieqc juov hlaax naaic aqv, yie aengx mingh buangh yie wuov, yie mbuo nyei family doctor dauh aqv, meih zoux caux jienv mingh aqv. Nyei wuov meih zoux aengx bun duqv dauh doctor nyei phone number caux mbuox bun nyei family doctor daaih gorngv heuc mv dauh janx tengx mangc gaax hnangv nor. M'dauh naaic ninh za'gengh สำหรับ mangc nyungc baengc hnangv. Nor natv jienv, natv daaih go deix nyei orqc, bieqc 10 hlaax saeng-betv, mingh bun dauh janx ziux aqv. Dauh janx ziux liuz, ninh gorngv mbuox nyei dorn, ih hnoi yie daaih mbuox mbuo nor, diex hnoi hnangv ninh korv mbuox nyei dorn, dorh yie mingh morz. Dorh yie mingh bueix wuov, ninh mbuo bun deix ndie nyanc liuz zaqc longx mi'aqv, mv haiz mun. Yie gorngv, yie mv mingh baac lorqc. Naaiv nyei dorn gorngv, janx gorngv, meih ih muonz mingh nor, njang hnoi zuqc mingh nor. Yie gorngv, yie laengz njang hnoi mingh. Nor, nduov, diex hnoi sieqv dorn dorh jienv mingh aanx deix lorqc, mingh taux wuov mi'aqv. Mingh taux naaic, ninh wuov ninh mbuo emergency room naaic, yie gorngv hnangv janx gorngv, yie mbuo zuov meih lauh aqv nor. Nzunc ninh mbuo daaih dorh yie mingh zoux sou liuz, zuov jienv duqv horngc daaih, ninh mbuo dorh yie faaux mingh yiem juov bun wuom yie hopv maah orqc. Daaih mv gorngv, hiuv duqv ninh mbuo paaix yie lorqc, mv baac mv za'gengh gorngv ndongc haaix dingc aqv. Hopv liuz deix wuom aqv, naaiv muonz dongh dauh doctor ninh zoux gong, yie caux ninh naaic, yie zoux gong yiem naaic hungh morz naaic 26 hnyangx orqc. An dauh doctor naaic ninh gorngv, yie mbuo daaih buatc doic ndongc naaic lauh. Taux ninh gorngv, hei, yie mv buatc meih lauh deix niaa. Yie gorngv, o, yie ga'sie mun daaih zoux mv duqv gong aqv, dongh ih zanc naaiv aqv. Nor ninh gorngv, duqv nzauh heix, yie liuc leiz meih. Yietc hlaax nyieqc liuz meih da'nqaang zoux duqv gong aqv. Hnamv daaih mv zeiz. Mv baac nyei naaiv diex hnoi naaic horpc zuqc 11 โมง, mv baac ninh buatc liuz yie gorngv, Njiec ndor yie dorh meih bieqc da'nyeic dauh nor. Bun yie hnamv taux naaiv Tin-Hungh nyei za'eix bun yie hnangv nor oc. Liuz aqv, paaix liuz i hnoi naaic, mbuo paaix naaic mv hiuv lorqc, janx zoux mbuo njormh mi'aqv, mv hiuv duqv haaix nyungc aqv. Paaix liuz cuotv daaih haiz mun diqv dien nyei, mv baac diev duqv nyei. Liuz maaih hnoi yie hopv nyungc ga'naaiv, zien-zien nor mv horpc zuqc duqv hopv naaic, siang haic naaic, ninh mbuo mv gaengh bun hopv, mv baac ninh mbuo dorh daaih bun yie nor, yie oix seix mangc nor, yie hopv naaic ninh mbuo insure, janx waac, Aa^me^li^gaa waac nor hnangv nor gorngv nor, mbuo mienh waac yie mv haih gorngv. Naaic on clear liquid naaic, hopv haaix nyungc yaac zuqc hopv nzang nyei ga'naaiv hnangv, dongh naaic njietc nyei ga'naaiv hopv mv duqv. Yie hiuv nyei, mv baac yie mv hiuv duqv yie zoux haaix nyungc, yie zorqv naaic ga'naaiv hopv deix njiec mingh, o, zungx nyei ga'sie daaih nor, naaiv muonz nyanc lomh hmuangx hnaangx naaic yie hopv, 6 โมง nyei dorngx. Deix dangh 9 โมง nyei dorngx aqv, yie haiz zungx deix mv baac mv haiz diev deix lorqc, mv baac dauh janx nurse daaih mangc liuz ninh gorngv, Meih naaic ga'sie zungx haic, deix paaix wuov betc. Nor ninh dapv yaang oc, Aa^me^li^gaa waac ninh heuc MG2 nor. Ninh dapv jienv bun yie njiec mingh gengh se kouv gau, 9 โมง naaic an jienv aqv. Haaix taux 2 โมง dorngx yie mbuo ninh kouv cung mi'aqv. Ngorngv yaac mv duqv, ndoqv yaac mv duqv, daaih nanv jienv wuov, mbuo nyei coux wuov zaang jienv yiem jienv hnangv, yie daux gaux camv nzunc nyei. Daaih mv nzueic, daaih haih daic aqv nor. 2 โมง nyei dorngx naaic yie njipv jienv m'zing zeih mv zemh nyei, kouv gau wuov, m'njormh mv bei, mv nangc nzang mv bei, yie mv hiuv dingc. Nor buatc yie ganh go nyei youh jiex, buatc yie ganh nyei, mv baac njipv jienv m'zing. Dangh aqv haiz wuov 2 โมง jiex deix naaic, haiz maaih dauh mienh daaih yangh yie nqa'haav maengx daaih taux nyei buoz hnangv nor nanv jienv, nanv nyei i jieqv buoz, yietv qam yie, bianc deix dangh jiez sin mangc maiv haaix dauh, mangc nzengc janx yaac mv maaih dauh yiem fatv. Nzaaih jiex duqv, o, Tin-Hungh dongh naaiv ninh daaih horpc yie. Yietc zanc jiex yie haiz kuv yiem nzengc mi'aqv. Naaiv yie heuc daaih jiex muangx, mbuox ninh naaiv yie haiz kouv gau haih daic nyei. Wuov nurse dongh ninh dapv diuh yaang yie wuov, meih zorqv cuotv aqv. Zorqv cuotv mingh yie zuqc diev dangh. Ninh gengh daaih taux baeng cuotv mi'aqv. Naaic ninh mbuo oix dapv naaic ninh, ninh buatc yie hnangv nor ninh aengx korv mbuox wuov doctor oc. Doctor nqoi nzengc ninh dapv nor, ninh dapv jienv naaic doctor daaih mangc ziouc oix zuqc maaih. Mv baac yie heuc ninh baeng cuotv nor, ninh yaac baeng nyei. Ninh baeng cuotv ninh gorngv mbuox yie, deix dangh yie dapv diuh gauh faix deix nor. Nor nqa'haav ninh aengx dapv diuh, yie mbuox ninh, dapv mv duqv, mbuox ninh mv duqv dapv aqv. Ninh gorngv, se gorngv yie mv dapv nor, doctor daaih mangc maiv ganh caux gorngv, gorngv duqv nyei. Yie ganh caux doctor gorngv, doctor caux yie naaic hiuv duqv doic lauh haic aqv. Wuov paaix yie dauh doctor wuov. Nor ninh mbuo mv dapv aqv. Dongh naaic kouv haic oc, weic zuqc yietc diuh yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mangc jienv yie nyei, weic zuqc ninh daaih qam yie naaic yie hiuv dingc mi'aqv. Nor yie laengz zingh Tin-Hungh hnangv yie ganh bingx jienv haaix zanc nqemh jienv yie ganh mv baac yiem naaiv mingh nor mbuo nyiemc Tin-Hungh naaic mbuo mv zuqc nyaiv. Mbuo yangh ei wuov ziepc nzaangc jaax jauv oc, mbuo haaix nyungc mbuo zoux horpc zoux longx nyei. Nor yie laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh jiu-baang doic mbuox yie mingh bun janx guotc zorc nyei baengc nor, naaiv yie cuotv daaih duqv, funx daaih duqv yietc hlaax nyieqc lengh diqv dien aqv. Yie paaix nor วันที่ 11, เดือน 10 วันที่ 11 naaic, gengh i buo hnoi gu'nyuoz hnangv. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh za'eix nor, ei yie ganh naaic yie mv mingh lorz yaac mv paaix lorqc. Laengz zingh yie gorngv Tin-Hungh nyei en-zingh ih hnyangx bun yie naaic za'gengh mbuoqc horngh haic hnangv nor. Laengz zingh. Yie ganh mv baac laengz zingh Tin-Hungh orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun maaih jiu-baang doic yaac maaih hmuangv doic, za'gengh ndau wuov wangc siangx nyei. Laengz zingh haic Tin-Hungh bieqc norm hnyangx daaih. Yietc nyungc nor za'gengh laengz zingh Tin-Hungh yaac longc jienv nyei mbuo daux gaux orqc, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh. Hnangv wuov yiemc Ging-Sou gorngv, tov ziouc duqv, lorz ziouc buatc, ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi orqc. Mbuo mv maaih haaix nyungc gorngv mbuo oix zuqc bingx jienv gorngv mbuo ndau wuov mv tov Tin-Hungh. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor orqc. Liuz yie ganh nor yie yaac ndau wuov mv maaih haaix nyungc mbu'ziex, daaih yietc nyungc laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Ndau wuov bun taux yie ganh nyei buonv-sin nor, yie gorngv, Yie maaih norm eix leiz, maaih norm baengc nor, wuov, yiem naaiv la'kuotv orqc, liuz yietv haiz naaiv haiz nzieqv, daaih dangh naaiv haiz nziuv nziuv nyei faaux naaiv i bung jangx-hlen nor. Muangx jienv naaic za'gengh mv tov Tin-Hungh nor, muangx daaih hnangv jangx haih king nyei nor, haiz hnangv jangx ndau wuov mv haih jiex mv mingh aqv nor. Mv baac mbuo ganh tov Tin-Hungh, yiem hnyouv tov Tin-Hungh fai mbuo ganh daux gaux norm ziangh hoc, ndau wuov tov Tin-Hungh, Ziouv aac, meih gengh zuqc tengx yie. Ih zanc norm ziangh hoc yie haiz mv norm eix leiz naaiv yie haiz mv duqv aqv. Dangh muangx daaih haiz hnangv jangx ndau wuov jaa jienv mingh nor, muangx daaih haiz hnangv jangx haih gengh haih waaic sic aqv nor. Mv baac nqipv jienv m'zing tov Tin-Hungh liuz nor za'gengh mv gorngv huaangv, za'gengh biaa buon yaac mv maaih, za'gengh haiz sienc jienv mingh orqc. Liuz nor haiz norm eix leiz naaic haiz ndau wuov mv maaih nyei aqv hnangv nor. Nyei nza'hmien nor yie gengh laengz zingh Tin-Hungh. Liuz se ndau wuov hiuv duqv gorngv yiem maanc sic mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mv gunv mbuo maaih camv maaih zoqc maaih haaix nyungc orqc, mbuo nyei hmuangv doic maaih wangc siangx, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor se laengz zingh Tin-Hungh camv haic orqc. Laengz zingh. Aa Dorn youz, meih gorngv wuov, mbuo ndaangc nor maaih deix butv baengc nor mv daaih nor. Meih mbuo ndaangc nor yie za'gengh butv baengc nyei. Yie naaiv maaih norm gamh nziex nyei baengc ndau wuov. Mv baac mbuo jangx Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo gorngv ninh bun nyei Singx Lingh naaic mv zeiz bun mbuo gamh nziex, Singx Lingh bun mbuo ndau wuov, mienh waac gorngv bun daaih ndau wuov mbuo maaih qaqv Singx Lingh. Yie maaih camv nyei naaiv gorngv naaiv, 1 minute naaic mv gaux, 1 mong yaac mv gaux, 1 hnoi yaac mv gaux, mv baac yie try, okay, yie try 1 minute. Gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh naaic maaih camv haic. Camv nyungc nyei laengz zingh Tin-Hungh. Yie bun yie buatc taux nor camv nyungc nyei naaic, haiz haaix gaax jienv nyei oix bun mienh hiuv taux nor. Weic zuqc yie duqv zipv deix nyei naaic, yie siou jienv yie ganh nor, haiz hnamv nor mv zeiz nor, oix zuqc bun taux diqc dauh naaic haih kuinx diqc dauh, orn diqc dauh hnyouv. Da'yietv naaic bun ninh mbuo oix hiuv Tin-Hungh hnangv yie duqv hiuv nyungc wuov. Hnangv ninh ceix nyei sienx fim faaux nor, yie oix bun nyungc taux diqc dauh liuz wuov haih tengx diqc dauh. Mv baac 1 minute nor hnangv gorngv camv. Mbuo buatc fiev jienv huaav wuov, yie mbuox mbuo mangc nzuqc, weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh. Yie zimh lorz naaiv, naaiv lauh aqv. Jiez gorn yie duqv sienx Yesu ziangh hoc naaic mv zeiz yie hiuv hnangv naaic. Muoz-doic, mienh muoz kuinx, yie sienx caux jienv ei sienx. Yie haiz maiv gaengh, hnangv gaax maiv zeiz nor, yie zuqc hiuv. Yie zuqc hiuv jienv ndo jienv mingh nor, yie dongh naaic aqv. Yie zimh lorz naaic. Mv baac mbuo hiuv yie wuov deix naaic, yie zimh lorz jienv Tin-Hungh nyei mingh aqv, yie dorngc jienv camv jienv mingh nyei. Yie dorngc jienv camv, dorngc jienv Tin-Hungh, dorngc mienh, dorngc zuiz camv jienv mingh naaic, yie haiz aengx gauh gamh nziex, yie yaac gauh lorz jienv Tin-Hungh mingh. Zoux hnyouv hnangv naaiv oc. Naaiv mbuo buatc cing nyei oc. Maaih deix naaic sienx daaih dorngc Tin-Hungh mingh camv jienv mingh naaic, ninh leih go jienv mingh, okay? Maaih camv nyei. Yie hiuv nyei, mv zeiz ceng gorngv yie ganh maaih qaqv maaih cong-mengh lorz duqv Tin-Hungh aqv. Ih zanc taux daaih sou naaiv mv zeiz. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv bun yie hiuv duqv gorngv yie dorngc jienv mingh, yie lorz jienv mingh, ninh yiem nyei hlen kuinx yie, heuc yie lorz jienv ninh mingh, lorz jienv ninh nyei zien leiz mingh. Hiuv duqv zien leiz daaih liuz nor, mbuo haih sienx, haih hnamv, haih ceng Tin-Hungh dongh naaiv. Yie daaih naaiv yaac mv zeiz caqv-bouc. Yie sienx gorngv Tin-Hungh dorh yie daaih. Yie mbuox jiex mienh muoz camv dauh nyei gorngv, yie mv zeiz la'guaih caux jiu-baang haaix norm naaic yie guaih mingh. Yie oix zuqc mangc mv deix naaiv ninh mbuo haih hnamv yie, haih dorh yie nitv Tin-Hungh oc. Da'yietv hnangv nor oc. Yie mv haih dorh mienh mv baac yie qiemx zuqc naaic yie nitv dongh wuov haih dorh yie. Yie buatc dorn yie naaiv mv zeiz gorngv ceng ninh, maaih ziex dauh fih hnangv nyei haih dorh mienh nitv fatv Tin-Hungh. Mv baac yie zaah mangc aqv. Daaih taux yiem mv norm dorngx zueiz jienv naaiv muangx liuz aengx njaaux yie mv gauh nitv fatv Tin-Hungh nor, yie mangc daaih yiem Redding maiv maaih norm dorngx. Maaih deix nyei lorqc, mv baac yie gorngv naaic wuov deix naaic daaih hnamv Tin-Hungh gan Tin-Hungh mv baac zoux haaix nyungc yie daaih taux naaiv caux jienv yiem naaiv naaic. Okay? Da'faanh mv ngorc wuov liuz nor, mbuo mv haih daaih naaiv gorngv zien nyei, mbuo zien nyei. Mbuo daaih naaiv mv zeiz by accident. Mbuo ngorc weic oix hiuv, oix hnamv, oix ei Tin-Hungh zeiz. Aamen. Camv zoqc mbuo maaih deix nyei, ok. Liuz yie sienx gorngv mbuo ih hnoi haiz o, haiz mv gaengh hiuv camv, mbuo oix gauh hiuv camv deix. Mv gaengh haih hnamv camv, oix gauh hnamv camv deix. Mv gaengh ei camv, oix gauh ei camv deix. Mbuo da'naaiv every day mbuo mienh sienx Yesu Giduc daaih hiuv duqv hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih hmuangv doic, yie oix ceix hmuangv doic, ei nyei hnyouv ceix mv jiex. Yie zieqv duqv Tin-Hungh ceix bun yie. Laengz zingh Tin-Hungh, yie nzopc naaiv nzopc wuov nzopc mv wuonv. Ninh bun norm biauv yie naaic mv zeiz nyei. Mbuo hiuv nyei, yie wuov maiv dorngc yiem ziex hnyangx oc. Tin-Hungh bun yie mingh dingh ndiev maengx naaic yaac ninh ceix bun yie nyei biauv. Yie oix laengz zingh haic Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic nyei ziangh maengc naaiv camv haic, maaih camv nyei. Mbuo lengc jeiv nyei hiuv daaih caux yie nziaauc. Yie haih gorngv mbuox nyei, za'gengh buangh zuqc hnangv ndau wuov cing-jaa youz nyei jauv naaic mbuo, buangh zuqc kouv gau maiv dorngx kaux aqv. Nyiemv gau m'zing ndorm-ndorm mingh mangc gingx naaic m'zing yaac siang omx nyei, mbuo duqv jiex nyei. Maaih lamh hnamv yaac haiz Tin-Hungh zuqc dau. Ninh haih yiem mbeix daaih bun meih orn meih hnyouv. Mienh gorngv mbeix naaic mv dungx gorngv lorqc, mbeix naaic mv zien lorqc. Mbeix naaic yie sienx maaih deix zien nyei, maaih deix mv zien. Da'faanh gorngv orn meih hnyouv dorh meih ganh nitv faan Tin-Hungh naaic, yie sienx gorngv naaic mv zeiz Saadaan, Saadaan mv dorh meih mingh diuc jauv. Yie sienx gorngv hnangv nor nyei. Ok, gorngv nzengc mbuo naaiv, camv gorngv jienv mingh nqaaiv joux. Yie oix gauh gorngv, mv baac gorngv maiv ziangh hoc yie bun deix daaih gorngv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh en yie duqv taux naaiv caux jienv mbuo yiem naaiv fu-sux Ziouv oc. Ok. Yie ganh naaiv yie laengz zingh Tin-Hungh nyei lorqc, weic zuqc yie duqv cuotv gong daaih hnangv gorngv jangx dorngc nor deix yietc hnyangx lengh aqv, weic zuqc yie naaic wuov, yie naaic yietc liuz naaic gorngv yie naaic yie henv nyei naaic, yie mv mingh morz, yie mv lorz morz, yie ganh yiem yie ganh, yie bangc Tin-Hungh hnangv. Mv baac yie duqv 30 hnyangx ziangh hoc yie yungz ziangx fu'jueiv naaic, yie mv mingh morz, mingh yietc dangh ndie-sai 2014 wuov yie caux mingh nzunc, taux 2015 naaic mingh guotc nzunc sic hnangv liuz yie mv mingh morz, yie mv maaih doctor. Mv baac nqa'haav laai yie taux yie mv nongx, yie ga'sie mun gorx lamh deix daic aqv. Ndau wuov yie mv maaih doctor aqv. Nzunc naaic mingh lorz haaix ndau wuov gorngv wuov ndiqv yie guangc mi'aqv, wuov mv maaih aqv. Liuz oix zuqc mingh wuov agent care wuov mingh naaic, wuov gorngv nyei ga'sie naaic maaih E. coli hnangv lorqc, maaih gaeng nyanc ndie naaic, yietc zeiv nyanc yietc zeiv mun, se gorngv haaix nor mingh Mercy oc. Mercy wuov gorngv buatc nyei jaang omx nor, mv baac nqa'haav naaic fungx nyei njiec wuov, wuov ziux ga'sie janx wuov gorngv nyei ga'sie naaic daaih hnangv wuov benx wuov hieh baengc nor, mv baac nyei jaang naaic jiu-baang mienh maaih deix hiuv, maaih deix yaac mv hiuv lorqc. Ga'sie hnangv gorngv mbuo gorngv nor, maaih deix mienh korv-lienh mbuo daux gaux weic mbuo. Maaih deix mienh nor yaac dorh mbuo mingh gorngv benx gouv, gorngv mienh mangc mv faaux mueic mbuo yaac maaih. Baengc naaic mv ginv mienh oc. Ih zanc naaiv lungh ndiev naaiv, baengc naaic mv ginv mienh, mv gunv meih butv zoih fai meih benx gorx fai meih baengc naaic mv ginv meih. Baengc naaic yiem haaix dauh nyei sin naaic, haih yiem siepv nyei. Yie naaic, yie gorngv yie naaic yie nongx yie henv nyei. Yie naaic kungx mingh zoux gong hnangv, weic zuqc yie maaih hnyouv nzauh baengc daaih yie mv oix yiem biauv dingh jienv ndau hnamv nyei baengc, yiem ndau nyiemv naaic yie mv oix. Yie mingh zoux gong yiem 2004 naaic, yie mingh zoux gong i norm gong, i norm gong ndaangc maengx naaic yie zoux zoqc nyei, yie mv zoux camv, yie zoux zoqc nyei. Zoux zoux jienv daaih gorx taux 2010, 2011, 12 naaic, 14 naaic daaih yie daaih gengh zoux aqv. I norm gong naaic yie zoux naaic hnangv gaax hnangv mong nor, wuov yietc norm อาทิตย์ naaic yie mingh zoux gong naaic, maaih norm full time, maaih norm part time, part time norm jaax longc naaic yie daaih qaqv mingh zoux gong aqv. Daaih hnangv mong nor daaih zoux i dorc i dorc gong daaih hnangv yie nziaaux ziangh hoc naaic yie nyanc hnaangx nyei ziangh hoc fai naaic yie duqv hitv kuonx nor, nyanc hnaangx ziangh hoc naaic yie mingh bueix lutv la'haaix. Yie naaic yie mv goux yie ganh weic zuqc yie ndau wuov mv goux yie ganh, yie blatc mingh lorz ndie-sai, hiuv duqv gorngv nyei sin zaangc henv haic. Yie haih mingh zoux gong haih lorz haih mingh haih daaih nyei weic zuqc nziaaux nyei gong naaic dangh hnangv mbuo zoux dangh hnangv mienh, mbuo mienh nziaaux nor mbuo nzuonx naaiv nor, janx yaac qiemx zuqc mbuo, mbuo yaac qiemx zuqc zinh nyaanh nor. Qaqv mingh zoux gong yie mv gunv yie ganh, yie qaqv mingh zoux gorx gong caux 2000 mv dorngc naaic, hnangv gaax 2024 เดือน 4 nor, yie cuotv daaih liuz nyei hnoi naaiv 25 naaiv nor wuov duqv yietc hnyangx oc. Liuz mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh, mv gunv nyei sin zaangc haaix nor, mv baac Tin-Hungh bun yie maaih maengc ziangh jienv. Yietc hnoi haih ziangh jiex yietc hnoi, yietc muonz yie mv kouv jiex ndaangc lorqc. Ih zanc yie se mingh baqv jienv ndie nyei, mv baac janx gorngv jienv oix zuqc paaix tov jiu-baang doic fai mienh muoz-doic haaix dauh haiz nor tov daux gaux deix weic yie. Yie ganh gorngv mbuox yie ganh, yie caux dorn nyaam mbuo dorh nzung nyei naaiv gorngv yie mv puix duqv dorh fai hnangv loz Ging-Sou ninh gorngv hnangv mbuo waaic fangx nyei fu'jueiv naaic mbuo mv haih duqv mv haih duqv wuov caux wuov haih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei, mv duqv dorh bieqc wuov ninh mbuo buov zingh nyei biauv fai haaix nor naaic mbuo mv haih duqv bieqc. Liuz dorh nyaam mbuo daaih gorngv yie haih zoux duqv daaih zoux, yie gorngv da'faanh yie maaih qiex nyei, yie maaih maengc nyei nor, yie daaih caux jienv ninh mbuo dorh nzung an taux mbuo wuov yie nqa'haav laai nyei qiex. Nqa'haav laai nyei qiex yie mv maaih maengc ziangh nor, yie yaac duqv caux Tin-Hungh yiem yaac buangv hnyouv nyei weic zuqc Tin-Hungh bun maengc mbuo ziangh hnangv, Tin-Hungh bun qiex mbuo tauv hnangv. Gorngv mbuo mv sienx dingc Tin-Hungh nor, nqa'haav laai mbuo yaac haih piatv nyei nor. Yie daaih gengh longc nzengc hnyouv yie sienx Tin-Hungh, mv gunv ih zanc yie haaix nor mv baac yie se yiem duqv jiex nyei, yie laengz zingh Tin-Hungh. Haaix dauh yaac duqv haiz liuz nor, mv dungx qaqv mauv hnangv yie, mauv daaih zinh nyaanh aac. Hnamv jienv gau, o, fu'jueiv hlo daaih mbuo mauv daaih nor, mbuo oix longc haaix nyungc duqv, mbuo oix zoux haaix nyungc duqv, fu'jueiv mv maaih jaa, mbuo zuqc maaih deix zinh nyaanh tengx mbuo dorng jaa fai zoux haaix nyungc, qaqv qaqv mingh mauv mauv gorx, mbuo ganh mv gunv mbuo ganh buonv sin taux nqa'haav laai nyei maengc aqv, oix daic oix daic mv baac lorz mv duqv doctor liuz nor, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei. Ih zanc yie hnamv gorngv, mv gunv yie ziangh ih zanc fai ziangh taux njang hnoi fai yietc hnoi yie jiez sin daaih yie haih yangh jauv mingh mingh daaih daaih nor, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun hnoi yie maengc ziangh. Njang hnoi yie aengx jiez sin daaih yie haih duqv bueix njormh jiez sin nor, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh aengx bun hnoi maengc yie haih nyie nyei nor, yie laengz zingh Tin-Hungh. Ndau wuov zinh nyaanh naaic mbuo maaih camv maaih nyei lorqc, mv zeiz gorngv maaih camv lorqc, ndau wuov mv baac wuov zinh nyaanh naaic, gorngv mbuo mv maaih baengc nor, mbuo a'hneiv gorngv deix zinh nyaanh lorqc, mingh duqv deix duqv deix, duqv dien mv baac duqv diqv dien, mv baac haih tengx duqv aax meih. Mv baac gorngv mbuo maaih baengc daaih nor, dongh zinh nyaanh naaic mangc mangc naaic ninh zungv mv tengx duqv mbuo nyei baengc aqv. Mbuo oix zuqc gengh oix zuqc mingh lorz ndie-sai, mbuo oix zuqc goux nongx mbuo ganh, za'gengh oix zuqc fungx nzengc hnyouv bun Tin-Hungh. Ih zanc yie bungx nzengc hnyouv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh zorc yie longx, yie duqv caux mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Hnangv gorngv Tin-Hungh buatc yie horpc zuqc mingh, yie yaac mingh aqv. Ndau wuov tov jiu-baang doic haaix dauh haiz liuz tov daux gaux weic deix yie. Yie janx gorngv jienv oix zuqc paaix, mv baac gaengh hiuv duqv haaix zanc paaix. Mv baac yie maaih maengc ziangh nor, yie a'hneiv nyei, yie laengz zingh jiu-baang doic korv-lienh gorx yie. Maaih deix dorh ga'naaiv la'haaix daaih bun nyanc, la'haaix bun mbiauz bun ziex nyungc, mbuo zungv nyanc nyanc mv duqv, bou jienv taux ndau mbuo wuonx wuov gorngv, korv-lienh gorx mbuo dorh ga'naaiv daaih naaic, dorh duqv camv gorx yie oix nyanc mbuo nyei, mv baac zoux zoux nyanc nyanc weic ninh mbuo nyei hnamv yiem hnyouv cuotv daaih nor, yie laengz zingh gorx. Haaix zanc yie gorngv yie mv maaih doic, gorngv zuqc hnangv gorngv dorn zanc gorngv mbuo maaih biaa dauh doic ziepc zuoqv naaic nongx haic. Yie gorngv yie mv maaih yietc dauh doic, ziepc zuoqv yietc doic naaic mv maaih doic naaic. Mbuo caux ninh mbuo benx doic lorqc, mv baac dangh nor ninh mbuo haih nzaaux mbuo mingh gorngv yie naaic, yie mv bungx hnyouv mienh hnangv nor. Liuz gorngv yie mv maaih doic, maaih yietc dauh Tin-Hungh hnangv. Mv baac ih zanc yie sienx gorngv yie hiuv duqv yie maaih doic nyei, maaih doic korv-lienh yie yaac maaih deix yaac bun ndie lo haaix yie nyanc. Ndau wuov yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh hnangv lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov nyei, ninh yaac ziouc goux jienv bun yie maaih qiex tauv maengc ziangh ih hnoi taux naaiv. Hnangv mbuo gorngv, ih hnoi kuv hnoi kuv ziangh hoc, mbuo yaac mv zuqc gorngv naaic orqc, mbuo Tin-Hungh mienh, mv joux waac nor mbuo mv gorngv, mv baac mbuo gorngv yiem tin deic douh Tin-Hungh gorngv ninh zeix mbu'ziex hnoi yaac longx nyei orqc. Ninh gorngv it is good. Mv baac bun yie yaac ih hnoi yaac maaih qiex tauv, maaih maengc ziangh, weic zuqc baengc yie maaih camv, yie mv oix gorngv, gorngv daaih ndaauv haic liuz. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh bun mv gunv maaih baengc mv baac ninh ziouc goux jienv wuov deix wuov taux yietc hnoi jiex hnoi duqv ninh qiex tauv. Yaac ih hnoi duqv mbuox cuotv daaih hnangv gaax Tin-Hungh heuc faaux tin-dorngh nor. Hnangv gorngv mbuo ginx hnyouv zuov jienv hnangv nor nor, duqv Tin-Hungh heuc bun gengh longx hnyouv aqv. Yaac laengz zingh yie yaac maaih hmuangv doic maaih camv nyei lorqc, yiem ndiev Bay Area wuov, nduov wuov fu'jueiv la'haaix yietc zungv yiem wuov, ninh mbuo norm yiem guenx dorngx ninh mv daaih mv baac maaih laengz zingh Tin-Hungh maaih dauh sieqv dorn mv hlo mv faix goux jienv yie yaac tengx yie. Haaix nyungc yie zoux mv cuotv ninh yaac tengx jienv. Mv gunv hlo faix mv baac mbuo maaih, gorngv maaih yietc zengc yietc jieqv buoz wuov orqc tengx jienv mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh bun naaiv yietc dauh doic tengx jienv yiem ndoqc, yaac laengz zingh nyei. Taux naaiv daaih yaac maaih jiu-baang caux jienv yietc zungv, maaih haaix nyungc yaac yietc zungv tengx jienv mangc tengx jienv daux gaux weic baengc hnangv yie gorngv nor, baengc nor maaih camv nyei mv baac mbuo mv oix gorngv, cuotv taux hnoi gorngv, o, mv yiem loh nor, mbuo hnangv nor naaiv, hnangv nor naaiv yie daaih maiv nyungc gorngv lorqc, gorngv mbuoqc naaiv laengz zingh. Laengz zingh oc. Ih hnoi ninh mbuo nyei Douc waac mienh yaac gorngv ginv faaux naaiv daaih dongh mv maaih tong mingh jiex dauh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi naaiv kuv ziangh, wuov kuv hnoi kuv ziangh hoc, weic hnyungv ih hnyangx naaiv mv baac gengh 2025 nyungc-nyungc se Tin-Hungh yaac nzie jienv nyei maengc, goux jienv yie mbuo, se baengh orn nyei mv baac aengx maaih gauv, aengx benx norm baengc naaiv wuov ninh เดือน 8 วันที่ 22 wuov benx daaih mv baac yaac a'hneiv nyei. Tin-Hungh hnangv nor njaaux mbuo nor, mbuo yaac mv hiuv duqv nitv Tin-Hungh. Weic loz-hnoi zinh ndaangc mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, lunx nyei ziangh hoc wuov, janx daaih njaaux mbuo, heuc yie doqc sou nor, mv oix doqc. Aengx mingh hnamv mbatc mbiauz nimc mbiauz, mingh aengx buonv orv nimc njaih hnangv nor zoux nyei a'leiz hnangv naaic. O, za'gau hiuv duqv aengx hoqc maaic in, zoux mbuo jauv laaic duqv gorngv butv zoih maaih mengh dauh nor maiv maaih oc. Liuz za'gau faaux naaiv daaih liuz, meih mbuo yaac sienx Tin-Hungh mingh, zorqv mingh hnamv mingh hnamv daaih mienh zungv sing yie. Gengh buov gau in waac gau siou-setv naaic maaic nzengc, maa mbuo zungv taux ndiev heuc zorqv wuov, naaic yaac mv dangx hnyouv maa mbuo gorngv mangc gaax mbuox yie. Zorqv wuov jiex waanh lo haaix wuov janx limc mangc gaax yiem se yiem nzoih nyei. Yaac laengz zingh Tin-Hungh ih zanc faaux naaiv daaih hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh aengx bun mbuo goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh yaac za'gengh maaih hiuv duqv gorngv wuov zuqc yangh zien leiz, yaac hiuv duqv hoqc nongx, mv dungx hoqc ngongh-baeqc, hiuv duqv yangh zien leiz. Ih zanc naaiv mbuo ganh maiv cong-mengh mbuo yaac mv hiuv nzaangc lorqc, mv baac hnoi-hnoi hiuv duqv gorngv oix zuqc gengh zorqv Tin-Hungh nyei waac hnangv ziux yie fei fangv. Ih zanc yaac mv gorngv ih zanc yaac zuqc funx jienv norm ziangh hoc yaac zuqc hnamv jienv Tin-Hungh. Njang hnoi yaac hnamv jienv Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv ih hnoi maaih maengc nyei, njang hnoi maaih maengc hnamv jienv Tin-Hungh nyei jauv hnangv. Yie maiv haih gorngv nyungc baac maiv cong-mengh wuov, ninh nyei waac mbuo yaac mv hiuv, janx waac mbuo yaac mv hiuv. Ih zanc gauv teix mbuo yiem jienv se daaih nongx nyei lorqc, weic nongx nyei lorqc. Ninh haih mingh horngc namh, maa dorh mingh, ninh maa mv duqv daaih nor maah. Mv nzunc aeqv, dorn mv goux maa, maa goux dorn hnangv nor. Lorz janx mv gaengh maaih janx daaih goux, laengz zingh yietc zungv. Wuov jiu-baang doic wuov yaac maaih deix gengh se maiv jiu-baang doic naaiv gengh mv haih yiem loh. Yie zanc naaiv nor gengh se gorngv mbuo yangh loz-jauv ziangh hoc aengx jangx zuqc loz, paaix ga'sie ziangh hoc yiem liuz 29 muonz oc. Hnangv wuov ninh nyei, mbuo yangh jauv, loz-jauv ziangh hoc nor gengh ziex nyungc naaic bangc se sienx Tin-Hungh daaih gengh maaih wuov ninh nyei naaic nziex mbuo, dorn nyaam mbuo, dorn mbuo yietc zungv nzie jienv nyei maengc gengh nongx haic nyei. Bieqc gengh se meih maa mbuo naaic gengh ziux yie fei fangv gengh se hnangv mienh gorngv haaix zanc yaac ndamv. Yie korv taux ninh mbuo yaac dau nyei waac gengh haih a'hneiv haic, gengh maaih ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo, bun yie gengh haih a'hneiv haic, gengh se zien hmuangv doic daaih a'hneiv haic. Yie maiv haih gorngv nyungc camv, haih gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv mv baac lorqc daaih gorngv daaih yaac daaih wuov daaih hnangv nor hiuv duqv ih hnyangx naaiv laengz zingh Tin-Hungh nyungc-nyungc yaac daaih nzie jienv mbuo, daaih maaih nyanc maaih hopv lorqc mbuo mv maaih, mv haih zoux gong mv baac janx en janx fuqv bun jienv mbuo daaih haih daaih maaih nyanc maaih hopv, biauv-jaa maaih cuotv, douz yaac maaih cuotv, nyungc-nyungc daaih maaih nyanc nyei, wuov luc-youh yaac maaih dinh nyei. Da'faanh mv mingh ndouv zinh mv buov in liuz daaih haih njien-youh, laauc mbie yaac mbuo yaac daaih laaix hopv mv duqv liuz doic baamh gen doic yie mv maaih loh, yietc dauh yaac mv maaih. Mv zeiz wuov nyei maa mbuo hmuangv doic liuz nor, yie daaih mv maaih, daaih baamh gen gengh yietc dauh doic mv maaih. Gorngv yie maaih dauh doic, o, ih hnoi meih mbatc mbiauz oc, ih hnoi yie mingh wuov mingh saau lomc buonv orv mbuo yaac haaix dauh zoux nyanc mv maaih loh, yie gengh yietc dauh yaac mv maaih. Jiex se gorngv taux mbuo dorn wuov, dorn kuon nauz, buatc meih zoux daaih muonh gau, a'hneiv hoic ngorc kaux kouv gorx daic aqv. Buatc meih zoux daaih yie mv maaih doic hnangv naaic loh, yie mv maaih weic laaix mbuo daaih hopv mv duqv deix jauv, mv duqv gorngv mienh hopv yaac dorngc mbuo lorqc, mv dorngc mbuo taux mv duqv mienh daaih, mienh daaih maiv longc mbuo taux doic buonc yaac mv mbui aqv. Mv haih jiex nyungc mbuo yaac mv haih lorz mienh, mienh mv lorz yie. Yie daaih laengz zingh Tin-Hungh, maanc sic daaih laengz Tin-Hungh hnangv. Zanc naaiv yie daaih maanc sic daaih a'hneiv haic, hiuv duqv gorngv mbuo maaih hnyouv zaangc Tin-Hungh za'gengh nongx haic bun yie nyei maengc. Hnoi-hnoi gorngv yie maaih baengc, zanc gorngv yie zaux mun, yie zanc hnangv jangx wuov nyei naaic gouv gorngv nor, mbuo daux gaux tov za'gengh daaih haiz yaac gorngv za'gengh nongx, za'gengh haiz baengh orn nyei. Haaix nyungc nzauh nor hnamv taux tov taux yaac za'gengh haiz mbuo nongx nyei yiem mbuo maengc. Maaih hnyouv yaac sen daaih hnangv jiex gorngv dorn mbuo, meih maa mbuo, meih die mbuo naaiv gengh caux yie naaic gengh, mbuo hnangv mbuo ganh nyei domh mienh nor lorqc. Da'gengh se aengx nor ih zanc jiex daaih yaac gorngv laengz zingh yaac maaih nyei maa yiem jienv liuz, yaac a'hneiv nyei bun ninh ziangh jienv taux yie mbuo, yie gengh a'hneiv haic zungv mbuox maa, meih taux yie mbuo ziangh jienv gengh a'hneiv, hnoi-hnoi duqv buatc meih. Wuov laengz zingh yaac goux mv taux meih, mv baac maaih faam ziux goux nongx nyei. Laengz zingh oc, gorngv mbuo naaiv hnangv. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh bun maengc ziangh bun yie taux yie jangx zuqc ih hnyangx, yie mbuo nyei sieqv maac buangh zuqc nyei jauv. Gorngv maiv Tin-Hungh nor, yie sieqv yaac maiv maengc ziangh yiem naaiv baamh gen. Yiem ndiev naaiv haaix yie mv baac liuz jienv luv nzuonx zoux gong cuotv daaih, janx nziangc zuqc nyei cie mv baac nziangc zuqc nqa'haav deix hnangv. Yaac mv nongc ziangh hoc camv, ninh mbuo yaac tengx yie zorc nyei, yaac mv nyauv haaix nyungc. Daaih jiu-baang yaac mv maaih insurance mv baac wuov insurance yaac tengx yie zorc nzengc, yie mv zuqc ndortv yietc ndorn nyaanh. Yie corc zoux gong cuotv daaih hnamv jienv gorngv ih hnoi yie zuqc zoux haaix nyungc nor, mv baac daaih janx zong liuz yie zoux yie jiex jiex yie nyiemv. Yie hnamv tong liuz, dauh janx ตำรวจ buatc hnyouv mun nyei, qaqv nyiemv liuz ninh gorngv mbuox yie, Meih mv dungx nyiemv, mv dungx nzauh, meih maaih insurance ninh take care meih. Ninh gorngv mbuox yie, Muoc, yiem naaiv mbienx jienv meih ga'sic wuov dauh janx zong liuz yie mv baac mbuo ciouv nyei. Hnangv gorngv yie yiem mbienx nor, ninh mbuo haih zoux haaix nyungc bun yie nyei baeng luoqc lunx nyei orqc. Mv baac Tin-Hungh tengx yie mbenc nzengc, tengx yie zorc ziangx nyei luoqc nzengc, mv baac yie jangx taux nyei sieqv, ninh gaax ndorm ninh mingh zoux gong, ninh cie zong zuqc waaic nzengc. Maengc bun mienh zueiz dauh gaengh naaic maapv nzengc. Aengx zong ninh, aengx guinh mingh zong hnangv fin-ndiouh, nqorngv yietc maapv nzengc. Airbag yietc cuotv nzengc, ninh yaang wuov ga'hlen gaengh yietc ndortv nzengc mingh. Mv baac Tin-Hungh njoux ninh cuotv, caangv ninh cuotv, tengx ninh hingh jiex mingh. Ninh yietc mv zuqc mun, ninh yietc mv tatv, mv baac forngv zuqc ninh, ndaanc zuqc ninh sin mun. Ninh yiem biauv i norm อาทิตย์ ninh zuqc diev zuqc mun, mv baac bun mbuo maaih lamh hnamv. Hnangv gorngv yie mbuo yangh zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh yangh loz-hnoi jauv nor, hnangv mienh gorngv nor, zuqc heiv nor, nduqc dauh mienh hnangv yaac lorz duqv mienh tengx ninh jaiv heiv. Aav daaih zoux liuz yaac zungv longx gorngv zuqc domh lungh nor, aengx ndortv nyaanh gauh camv. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mv zuqc hnangv nor, bun yie mbuo maaih dorngx hnamv, maaih dorngx kaux. Ninh yietc kuonx hnyouv, ih zanc ninh gox hlo daaih, ninh yaac leih go Tin-Hungh, lorz Ziouv Tin-Hungh daaih, dorh jienv ninh mingh morz nzuonx. Ninh gorngv mbuox yie, deix jauv kuonx gorngv ninh hnyouv horpc ninh zungv ndorm naaic dorh ninh mingh cuotv duqv nor. Ninh gorngv daaih bieqc hnyouv mun gorx, bieqc jienv lutv, mv haih dau ninh. Haaix dauh nduqc daaih hnangv taux mbuox ninh, Mv dungx nzauh, meih maaih hnyouv meih daux gaux, zuqc zueiz hnyouv tov, tov jienv mingh longc hnyouv, zuqc maaih noic diev jienv ninh mbenc bun meih nor. Yie daux gaux camv nyei, duqv ih hanc nyieqc jiex, tov jienv Tin-Hungh, daux gaux jienv tov Tin-Hungh mbenc norm luv bun ninh, dongh ninh qiemx zuqc nyei. Mv zeiz gorngv yie mbuo oix nyei mv maaih zinh nyaanh mv baac longc nzueic nyei, fancy nyei hnangv nor mv zeiz. Mv baac dongh horpc nyei, dongh ninh dorh mingh zoux gong, bun ninh haih longc yaac bun norm ziangh hoc bun ninh zieqv duqv Tin-Hungh nzioux ninh, Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo. Mv maaih Tin-Hungh nor, mangc naaiv lutv nor, ndorm naaic yie mv maaih nyei dauh sieqv. Laengz zingh camv, yie ngaih gorngv Tin-Hungh nyei en gengh hlo haic, yie hnamv zaic nyei. Norm baav ziangh hoc yie buangh zuqc yie nyiemv daux gaux gorx, haaix jangx Tin-Hungh yiem nyei sin nor, mv baac daux gaux gorx Singx Lingh yiem nyei sin henv, haiz Yesu yiem ndau gorngv, Don't worry, I'm right here by your side nor. Yie haiz ninh hnangv nor liuz, orn duqv nyei hnyouv. Yie jangx zuqc mv borqv Ging-Sou, John wuov chapter 14, 13, verses 14, ninh gorngv mbuo tov haaix nyungc yiem ninh mbuox ninh mbenc bun nor. Yie ei jienv norm Ging-Sou, borqv Ging-Sou daux gaux liuz, Tin-Hungh yaac mbenc ziangx lutv duqv i hanc nyieqc daaih lorz daaih bun duqv nyei sieqv daaih laengz zingh camv. Maaih ziex nyungc nyei mv baac yie mv haih gorngv nzengc, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv yiem nyei hnyouv gorngv yie laengz zingh ninh ndongc haaix. Mv maaih ninh nor, ih hnoi yie mv haih ziangh tamv hmuangx. Laengz zingh camv orqc. Yie mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih maengc ziangh jienv taux ih hnoi. Yie gox aqv, duqv 70 lengh hnyangx, mv baac laengz zingh Tin-Hungh goux jienv. Yie gorngv, yie naaiv gorngv go nyei, yie gorngv zinh ndaangc norm mbuo ndau aqv. Yie gorngv go zinh ndaangc, gorngv zinh ndaangc daaih. Yie jangx taux zinh ndaangc yie cuotv seix daaih, yie mbuo hlo, yie hlo jienv dien nyei ziangh hoc, mbaengc naaiv ziangh hoc, yie mbuo deic-bung naaic yie mbuo jomc jiex daix yie mbuo laangz nor, jomc jiex yie mbuo mv maaih hnangv naaiv. Dorn loc gorngv, weic zuqc mbuo weic Tin-Hungh mbuo cingx daaih duqv longx ih zanc aac. Yie mbuo zinh ndaangc yie gorngv deix dien, yie mbuo zinh ndaangc naaic, yie maaih nduqc deix lui hnangv, mbuo muangx haiz oc. Yie gorngv bun mbuo jatv deix dien, yie sienx gorngv yie gorngv aav dangh mbuo maaih deix, maaih deix haiz zeiz nyei, mv bei maaih deix haiz mv zeiz. Yie gorngv mbuo nyei mbuo haiz. Yie gorngv mbuo nyei mbuo haiz. Yie zinh ndaangc mbaengc naaiv ziangh hoc yie mbuo jomc jiex mv maaih lui coux zuqv. Yie zuqv deix lui nor, yie mbuo zinh ndaangc naaic zuqv lui mv maaih lui gem. Yie mbuo mienh benx mienh nor zuqv lui maaih lui gem nyei, maaih la'kaux dingx jienv camv nyei. Yie mbuo nor, yie mbuo duqv nduqc deix lui daaih, kaux nduqc norm la'kaux naaiv jangx ndiev hnangv. Nzoih taux naaiv hnangv. Nzoih haiz yaac mv maaih zuqv. Wuov nzoih mingh ndau tiux daaih dangh nor daaih, ninh mbungv damh jienv naaiv la'kuotv maiv jieqv nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo aengx, yie mbuo deic-bung waaic nzoih aengx biaux jiex kang, kang aengx gauh njien-youh deix dien, aengx biaux jiex kang gauh njien-youh deix dien. Laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nyei deic-bung waaic orqc. Zeiz nyei fai? Se gorngv mv zeiz mbuo, mv zeiz Tin-Hungh bun mbuo deic-bung waaic nor, mbuo mv duqv taux naaiv deic-bung mv zeiz? Zeiz nyei orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, yie gorngv ndaauv naaiv dangh nziex mbuo zuov mv duqv mv bei. Yie hlo diqv dien daaih naaiv, za'gengh hlo nor, se haih lorz duqv deix baav yiemc baav lui-houx mbuo ganh zuqv, mv baac mv maaih heh daqc. Zuqc yie mbuo mangc ngongh naaic, yie mbuo zuqc, yie mbuo mangc ngongh naaic, zuqc ganh nziem kungx baqv zorc ndiev hnangv. Zuqc yie mbuo zuqc zorqv ndiangx paaix daaih zoux heh ndaetv. Zorqv ndiangx paaix daaih zoux heh ndaetv, zuqc buatc maaih deix mienh buatc maaiz duqv heh ndaetv daaih daqc, buatc cunx jienv hlang buo norm gorqv, zuqc haih daqc duqv jienv nor, yie mbuo zoux ndiangx daaih, zoux jienv gapc, zuqc daqc jienv mingh mangc ngongh, ganh nziem mv baac yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih za'eix nor, mv baac laengz zingh Tin-Hungh jomc, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih za'eix. Aengx nor aengx dorh jienv aengx biaux cuotv taux mbuo deic-bung yaac mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Aengx biaux taux Janx-Taiv deic-bung daaih, zuqc yaac laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih ken yie mbuo. Yie naaic yie wuov zanc yie, yie zinh ndaangc yie qiex beqv nyei, yie yaac qiex beqv, yaac gorngv-baeqc henv haic, gengh waaic haic nyei yietc dauh. Yie hnangv Baulo gorngv nor, yietc zungv zuiz-mienh nyei, yie gauh waaic jiex, yie ziouc hnangv nor. Yietc zungv zuiz-mienh yie gauh waaic jiex yietc dauh. Yie gorngv-baeqc henv, yaac caux mienh mv horpc. Caux mienh, mienh gorngv deix haaix nyungc nor yie qiex jiez caux mienh nzaeng jaax. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yie zungv mv puix Tin-Hungh longc yie zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mv baac laengz zingh Tin-Hungh mv nqemh yie, aengx ken yie nzuonx daaih maaih qangx duqv hiuv Tin-Hungh daaih, duqv sienx Tin-Hungh daaih. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Baengc nyei jauv nor yie gorngv mv nzengc aqv, haaix nyungc yie yaac butv dangh aqv. Baengc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh yietc nzunc jiex nzunc Tin-Hungh tengx jienv yie aengx haih longx daaih, aengx maaih maengc ziangh jienv taux ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv daaih aengx gauh njien-youh. Weic zuqc yie gorngv jangx taux zinh ndaangc naaic yie gorngv ni, maaih nduqc deix lui hnangv zuqv jienv nzunc hnoi, mv baac ih zanc laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv daaih. Lui yaac oix zuqv mbuo ziex deix yaac maaih. Heh yaac mbuo maaih deix zungv maaiz daaih mbuo zungv maiv qangx daqc, yaac weic Tin-Hungh nyei en zingh. Yie buatc yietc zungv se Tin-Hungh nyei en. Yie buatc yietc zungv mbuo duqv longx nyei yietc zungv se weic Tin-Hungh fuqv, yietc zungv Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc ziangh yaac aengx guangc mbuo nyei zuiz, yaac aengx ceix fuqv ceix en mbuo, bun mbuo duqv nyungc-nyungc. Yie za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Naaiv yie gorngv mbuox naaiv hnangv. Baengc nyei jauv, ziex nyungc nor yie mv haih gorngv nzengc aqv. Gorngv ziux wuov gorngv daaih nor camv haic. Yaac laengz zingh Tin-Hungh mbuo mienh maaih mbuo jiu-baang doic. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh maaih wuov mbuo fin-saeng dorh Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo muangx. Yaac mv baac laengz zingh, da'yietv laengz zingh Tin-Hungh haih goux mbuo norm-norm ziangh hoc. Mienh muoz hnangv jangx mbuo maaih deix gorngv, yie mv, jiem-fei gorngv yie mv maaih dauh doic nor, yie maaih doic camv nyei, yietc zungv naaiv yietc zungv mbuo nyei doic. Mv baac da'yietv aqv, da'yietv yietc dauh aqv. Mv baac da'yietv dauh aqv, nyei doic se Tin-Hungh, haaix zanc yaac caux yie yiem nyei, yie sienx gorngv. Zien doic, zien jiex Tin-Hungh benx mbuo nyei doic, haaix zanc caux mbuo yiem jienv nyei. Nor laengz zingh. Hello. Last one. I just want to, let's see, y'all. Gorngv Janx-Gaav waac ndaangc oc. Laengz zingh. I am most grateful and thankful to God for His love, for His faithfulness in my life. Looking back at my life, I have known the love of my mother, my father, my husband, my children, my friends, my family, but my brothers and sisters in Christ, all of you, for all of you. I am so grateful and thankful for all of you. I know that I would not know that love or feel that love if it wasn't because God, you know, who loved me first, right? Who loved you first. So because of that, I have, let's see, now I'm 52 years old. In all of my life and all that I have gone through, most of you have known me since I was a child, and some since I was a teenager, and some of you have known me since I've been coming to Cross Point. But in all the circumstances and all the challenges and in all things that I have gone through in my life, Lord, I am most grateful and thankful for God's faithfulness, and it's evident in my life for all of you that have known me. I am the living testimony, and you have watched me and seen me grow, and so that's what I'm thankful for in this season and in this year. Looking back a little bit, I am also kind of sad, but I'm happy because I think this will be our last year at Cross Point or at this facility, at this church. Even though we are the church, you and I, our bodies, we are the church. But for us to gather this last Thanksgiving here, I think it's kind of meaningful. And for all that Ton and Kelly, that God has done and worked through your lives and your parents and all of us, each and every one of us in our lives, since we have come to Cross Point or since we have been at this facility, I'm sure that God has sustained us through all that. And I know and I'm happy and looking forward to the future for all that He will provide for us and for all that He will carry us through as well. And I'm excited and I'm happy because of all, looking back at all these years that we've been here, you know, that all that we have gone through and done, it's only because of God's love, right? And His faithfulness. So that's the one thing that I'm most grateful for, for all of you as well. Mienh waac ninh haih gorngv oc, yie gox nzengc aqv mv baac zungv duqv 52 hnyangx aqv mv baac mienh waac yaac gorngv yaac mv junh, tov zuiz. Yie gorngv laengz zingh camv jiex weic zuqc wuov yiem yie nyei maengc nor, yie laengz zingh camv jiex Tin-Hungh nyei hnamv weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv ninh nziex jienv mbuo hnoi jiex hnoi, nziex jienv mbuo bun mbuo yiem naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh, yiem naaiv hoqc ninh nyei waac, yiem naaiv gapv zunv daaih nziex mbuo, nziex mbuo dauh dauh oc. So wuov, yie yiem nyei maengc yie gorngv ih zanc naaiv dongh yie a'hneiv jiex, dongh yie laengz zingh camv jiex naaic se Tin-Hungh nyei hnamv caux Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv haic bun taux mbuo yietc zungv oc. I think dongh naaic gorngv jiex mbuo naaic hnangv. Mv baac yie hiuv duqv gorngv mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei, okay, mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei, mbuo buangh zuqc sin nyei sic, mbuo buangh zuqc nzauh nyei sic, hnyouv nyei sic, maaih ziex nyungc nyei ndoqc nyei sic, buangh zuqc jiepv sic nyei sic lo haic. Mv baac dongh yietc nyungc haih nziex duqv mbuo, yietc nyungc mbuo haih kaux duqv wuonv, okay, se Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo hiuv duqv naaic no matter what, mbuo haih daux gaux caux ninh gorngv waac, mbuo haih daux gaux tov ninh tengx mbuo. I think yie laengz zingh Tin-Hungh, mv baac yie mv baac oix wuov laengz zingh bun meih mbuo yietc zungv, aengx tov Tin-Hungh nziex jienv meih mbuo dauh dauh, nziex jienv mbuo nyei maengc, bun tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo, bun meih mbuo hlo jienv yiem ninh oc, dongh mbuo kaux duqv ninh nduqc dauh. Ninh naaic mbuo nyei constant, okay? Dongh naaic laengz zingh camv oc.